E whatalo whātu le pa ia mani mamalu o lo tātua tunu. O le tau mwhainga fo le nei le si ufonga le tai fo ilana tau tua whai pea I le aso ma le aso. E whaawawa I pea lo mātou pa ia tu I loutou pa ia ma loutou mamalu ma o mātou o atua I outou maota ma outou lawa. Ia no le nganga lamba fia au na awa loutou mamalu Samoa. Ai ia le manatu o le whanau tele se whawhailoa ia to loutou wharualesi o si whonga le tai fo se taimi o mamua. Ai au na tātou tāpātu le te tai le lofo lo tātou pa au sili le langi. Ia, ma se I toi whawhoi lona vi inga ina ua tū maupea lo nanga le leima le alofa I lo tātou soifua ma so mātou wola. Fai se tātou lotu, I ona tātou whasolo ai le porkalame foina o le nei aso, tātou tāpo I atu I le atua.
nisi o upu mai le fionga pa ia le tua o te whaitawina. Ma se manatu e piso soani fo i le soifua ma le ola. E le ngata o le nei aso, ya o sabaringa fo i mo le nei mai aso atoa ua tātou au lia mai. O le urutala o le whaitaunga. E whapea o le mea e le anga ai tangata. O te whaitawina mai le evangelia mareko o le mata upoe fitu. Whai upoe ono o le a wa o filfilia e whai ese tātou tala i le nei aso, ma se o tātou mawhau whauai. Ia awa onga alo tātou ali o Jesu Keriso. Whonga mai e le whaitawina o le whiang pa ia le tua. O na tali atu leo o ia ia te ila tau o whape atu. Ua te tau le lei le valo anga i saia ia te o tau tangata whaafia mi o tonu. E pei ona tūsia. Ua vivi i mai le nei nuu i o lantou longutu. A o lantou loto, ua tau mamao i a te au. Ua vivi i mai le nei nuu i o lantou longutu. A o lantou loto, ua tau mamao i a te au. O se mawhauwhaunga e autu i ai o manatu e tusai ma le whaitaunga o le whai upu le nei. O la alofa. O lono winga i o tātou soi fua alo lofa. A le whai upu le ono. O le amata i le whai tawina whapea. O na tali atu leo o ia ia te ila tau. O lono winga. O se mata upu na fesilingia i nisi le ali whaola o Jesu Keriso. Ai moni le lei. I lunga ane o le whai upo e ono. O lo iai le whai upo e lima. O lo tusi ai le fesili. O le fesili ala ufarasaya o mara utusi upu. Na o lato fesilingia ai Jesu. Ina ua o lato maua. So o le li whaola o Jesu Keriso. Ua ai e le whawhano ina o lātou lima. O le talitonunga lea, mai o se uputu ufo i lea, ale kalesia iutaia, tāpo inga iutaia. O rona winga la a whape o se talatu. Yeah, I think it's like a traditional. E pe o ni tala mani talitonunga mai le vavau. O tele ala o tula fono matala o le vavau e pe ua whauringa whapena. O tele ao mena tūsia e mose matuina i whanaunga Israelu. Tangata i Sayuta. Wa avea ala le fau mai o le tupulanga ma o oina i pea le whanaunga Israelu. Ma mea ua pe ua lātou tauloto ina ai tala tu o le vavau o whaima tula fono. O le isila lea tala o le vavau e ana matausia pea e le tapo inga iutaia. E whapea e le mawhai lava o na a ai e au noa mo le whawhano ina o lātou lima. Po le alama le pisi ai o ngā luenga. Ia, o le tuwane nā mareanga. O se tali tonunga e pii e fōlinga mai e leanga ai se tasi pe ao lātou iloa. Ua whapena o na whai. Ua tau mafa, ua ai, e au noa mo le whawhano ina o lima. A tātou manatu fo ila i le nei vai tau. I tū la fono ma regulations o le COVID-19 o lo whengai ma tātou. O le isi lea la pta inga o lo amai mo i tātou. Whawhano tātou lima i se vai ma whana ma se whasimori i le umi e lua se furu se kone. O rona winga, i awalawa ne i parapala me o alu te tonu o tātou tino.
A le aunga atoa o le wha moe moe lea. Le ana toe whetalai e Iesu. E whapea. E le aise mea e alu atu i tonu, e sau mai whafo e alu i tonu o tātou tino, e le anga ai le tangata. Ai se vanga nāle me sau mai tonu o le loto o le tangata nga i whafo. E le anga maanga sala ai le tangata. O le tausisia la e sa yuta o le tala lea mai le vavau. E pei ua mau ai se vaenga tā ua e toi o so whaia i pēr le au wharasaio ma le au tusi upu Iesu. Ina ua o lātou wa aia o na so. Ua whapea o na whai. A manatu voi la ele tūlo a whono ma le tala tūlea. E whoringa mai o lo ola tangata o sa yuta me isara elu i se o langa tū mama a pēr o tātou manatu ane i seisi tū. A le whalabela pe. Ua whoringa mai e a veo se mea leanga i le tū lea ma le tali tonunga lea wha iuta ia. Ua a veo se mea leanga ma se mea wha le tonu. Pe a le wha mamaina le alu i to tonu i o tātou tino. Ai ua o lātou tu mamaina le wha le tonu o mea o lo sau mai to tonu i o lātou roto. O le tūlanga la lea. Lea na tali tonu a iala Iesu le fesili lea. Ai se ale mea ua le ana mausi usi tai ai. O so o Iesu le talatuu ma le tali tonunga mai le vavau. Ina ua ai uso o e le whawhano ina o la tuli. E pei fōringa mai o se manatu fo i le o a fifi mai ma se lofa i le au so o ina i awane i mamai i mea ai ua lote i 5 parapala. E pita iani, ua leo lea lo lātou langona ma le manatu. Ua o lātou whaata waina mea o le tino nei. E pei fōringa mai ei e wha le tonu ia i lātou se mea ia ngai tu tonu. Nai lo le me sau mai tu tonu. Nea la ua tali sao ai a Iesu le fesili lea. Ai se alana mafua ai ona whaonga aina Iesu le upu lea o le whaafia a mio tonu. Hypocrites. Awa wasila fia le Iesu. E fōlinga mai e o mai o ni tangata a mio le lei e tonu a lātou me whai. E ala ona ana mausi usi tai i polo i ngā mose matala o le vavau. Ona ua o lātou alo lofa i le atua na ala mai i tū la whono e peo na awina mai e mose. Tala tuu mai le vavau na o awina i le atua o lātou au ngā tamaa. Ale me moni lava. O le o se alofa wha maoni ni mafuai. Ona fia tofo i le ali o Iesu i le aso. Wafo o lātou lama lava i se me le anga Iesu. E ti ngā ona o lātou rua e o atua ia Iesu i lo lātou whaafia mio tonu, mataia mai e Iesu. Ai whaila vapea. Ai sea, o loto e le o a mio tonu. E le mawhai e se loto e le a mio tonu o na nofo ai se alofa. E le mawhai e stangata whai mea le tonu o na ngā wai e alofa. E le ai. E na o tofo to fonga lava mō le lei o nisi o uso a tangata. E na o whaatau e munga lava e momoli mo nisi tangata. Fōringa mai o lātou tau mawhai e toso mai le atua. Ina ia ngā wai le fina ngalo le atua i o lātou talitonunga ma uputu o mai le vavau o lo o tau si usi ma muli ai. E sele mātang o fie o le tali Iesu. E le iwa pena tali Iesu i se mea mai lona lava fina ngalo. Na toe wha manatu ia Iesu, nisi fo i o valo anga. A oa onga perfeta e pe ona mamafi e tau mawhai, e a oa ui nai o lātou tū wha i utaia i nā ona po.
O tau tangata whaafia mi o tonu. O tau tāpu wa i mai. Ia te au i fua o tau la mutu. A o tau loto. E tau mamao lava lea. Au ina i fo i tātou i le nei whaamanatu. A mareko i le soia i tātou. A wala mani o tātou manatu ane. O le tau usi le tu mamā. O se mea whaalea o ngā. Ai aona o tātou manatu. O lo tātou whaataunu uina o polo inga na whaamanatu mai e Jesu Keriso. Wa loa o nei to tonu o lana tuspa ia. A wa onga lo tātou tua. O mea nai e iloa mai ai lo tātou a lo lofa i lo tātou tua. Na mwhaifa leo na o tātou whaali atu lea lofa. I o tātou uso atangata ma o tātou wola i pia. A wane i o tātou whaamasino atu. Ai se akua whaapea ai. O le ale mafua anga o le whaapea nā. Ai o tātou tō i o tātou loto. O le mea lava e saunga i te tonu ia i tātou. Mai le loto o whaafia ami o tonu. Tātou te anga salai. Manatu i o tātou tua a ua mamai. E vele vao ase lo matua i whafo. Sau fai se tau mawhatanga i le whawhano ina lima. Na o tātou whaalongo i o tātou matua tau si nao na po o maua se suka. O toto maa ua lunga ane se toia ina. E umaani fe au o mai. Halo le tau mawhatanga. E au noa mai e tūlanga. Ai whainga dao na maua o tātou tangata i nao na po ini ngase. Mo ia olo o tātou tau se sia whautuanga ma la puta inga. Ia au whai ona o tātou manatu. A whai ua whai mo se alofa. Ai awani o tātou whaamama whaina. O ni tala tuu mai le vavau. E o lai tātou. Tau ina ia awa atilina pe i tātou e le nganga o le tua. Ia o tātou mawhau pea i le loloto ma le tāua o ana whianga pa ia e pe o na o tātou mawhau nei i ai. Neri ia lo mātua tua o le tamalama o fio i le langi. Whanata na tātou lava i lo mātua whanau nau. Ina ia awane i o mātua wola whawhia mi o tonu. Pe o na o mātua maua lea o onga i le nei aso i tū maanga. Sa whengai mau tangata na mua. Ai ai au mai i mātou ina i o mātou wola e tau se sia au polo inga. Ma ana i au a whianga pa ia. Ina ia nofo fale ai o mātou loto lea lofa i au polo inga. O na tonu ai lea o sa mātou a mio e whaali. Awa tili mai la o fio le li ie. Ina ia awane a vea la mātou vivi i ma le tāpua i la o fio na o fua o mātou longutu. A ia whaia lava mo le mātou malama mo le manino atoa. O la o fio o le atua o le mavau e o le wha mavau. O le atua na e whaia i mātou i lau lava whaatusa pa ia. Wa e au au ina i mātou. Ina i o mātou walo lofa. Whaasafua, ma whaalau tele le alofa. Ina ua o mātou talia, lo whinangalo. Ma o mātou wolaina, i aso lo mātou wola. Whaaftai le tamai nei upu tāua. A ua whianga pa ia o mātou whaitau, ma o mātou mawhau i ai. Ma o mātou manino ai, i mea e leanga ai i mātou o tangata. Le atua wha mole. Awa o atili ina mai pia e la ufio o mātou loto. Mai e wha mawhana mai. Pea whai mātou te le malama ato toa i lo whinangalo. A maia le iloa. A maia le manino. Ina ia o mātou iloa.
o na ola I se o langa a mi o tonu. Ia unoa ai mātou, o na o mātou tusi lima ma o mātou whaamasino inisi o mātou usua tangata. A whai foi mātou te whapeaina o na whai. E whai lamba maro mātou manino, e lautua mea umai le alofa. Whamangalo I mātou le li e. O na ua, a vea foi mātou manisi e o laina lea a mio pe o na awa uina I Yesu, leo farsai o mreo tusu. O lo mātou talitonu I talitonunga o le vavau. Ma mea e leanga ai I mātou. Ai o mātou malamalama I mea sau mai tutonu o mātou loto. Ina ia vi ia I la ufio. Whaaftail ta mai lau whaamanatu. E ala ia o fiongpa ia. O la mātou talo lea le li. Whatasi ai mana tunga lilo uma I tutonu o mātou manatu maloto ua e sila fia lama le li. Ma ia e sila alofa mai I ai la mātou vi inga manatapu inga nei. Ma ia whaia pe I ai lo whinangalo. Ona Yesu le li ma le whaola. Amen. If I O Yesu na apa mai kona a alofa matai taya tua uile sa olotonga Lalolangi uatu Ipua-puanga Male tele mai o whaingata O Yesu na apa mai O na a alofa Taya tua uile sa olotonga O iai le filemu I pua-puanga O iai le filemu I whaingata Yesu na apa mai o na alofa matai taya tua uile sa olotonga Pea o se fatu na tanumia Ai ua leola I le tele o lutia Ai ina ua sulumia o le malama Tala O iai le filemu I pua-puanga O iai le filemu I whaingata O Yesu na apa mai O na Taya tua uile sa olotonga
Ai ole oli oli sanga e tupu pea. Awane I o tapopole I matani I awaua malei fua mai le tai tai. Ia. Oa mai loutou soifua Samoa I le nei vaenga o leso. O leo o tātou manino I le alofa o le atua. A wā iai loutou whaulaunga I nisi atunu. I urua I tūlā o le nei aso I le tai au. Ausitalia, o Samoa, I whapewhai ma New Zealand. America nei ma le nei ai o loo mātou ngā ruru e atua I ua anga ina toe fo I le tele o tangata na uswa I ngā ruenga I le tai au. O lona winga ua manawa ngā tū whi au ma ngā ruenga I le nei aso. A o I tūlangi ua whātua auria I le mālama ma le aso fau. Fau launga ua aso lua ai lo tō I tūlangi a songa fua I ne. Ia, malo lava le soifua Manuia. Ona o tātou tau whailangona whaatasi alea. E alofa lava le atua ia I tātou. O le whawheiloa ila le si ufonga le tae whau, ia. Mātou te whawheiloa ia tua I le nganga whaaloalo. Amata ia sa mātou tala I le itu vai o le tala le lei. Ia te utou o tama whaasau le langi. Whata whaitaulanga ese ma tāpua inga ese o loo tāpua iai o tātou tangata I le atua. Ai mai se lo tau whaiua o utou o le ainga sā le vi. Mātou te whaawheiloa ia tua I le nganga whaaloalo. Whaawheiloa ia tua I le nganga whaaloalo. E le sunga le apostolo. Ia te nane fo I o le pa ia o lau whaingaluenga whaiwhe au. To I ina ma o lātou wharetua. Ia. Ma le lau te lenga lava o le ekalesia, le Assembly of God I le tātua tunu. E te nane fo I o baenga ese o le lalolangi o lau tau whai. A tia e ai a inga wha le ekalesia o tātou tangata. Patalo whātua I le nganga whaaloalo, malo se fua Manuia. Lenga te lea o le whaatalofa ma le whaawheiloa I atu I sasunga I peresetene o steak taitasio. Le no wha epikopo ma o lātou fisosoani, mua, lua. Ia te nane foi o lau whaitauranga sili. Ia o peresetene o Awalofa. Ia, ma le walunga o tūlanga atofi le nā foi tū vai o le kalesia, whaawheiloa I atu le nganga whaaloalo, tālofa lava. Whaawheiloa I atu le nganga whaaloalo, I sunga I toi ina ma o lātou wharetua, sunga I sea ma o lātou wharetua, au whaingaluanga whaiwhi au ma wharetua o sunga I au Suaswani. Ia malo le pale, malo le wholau, Iau tō whaiva fōi o le tala le lei, tālo whanapa. Whionga le aki epikopo, ai tō nane fōi o le pa i o le ai tū a ingasā I la whio pātele. Ia. Whionga I tō mai te sā ma monike, ai tō nane fōi o ali whelela. Ia whio o a whionga I te akono ma o lātou wharetua, ai tō nane fōi le vasenga o Suaswani ma o lātou wharetua. I whaafei loa I atua I le nganga whaaloalo. Tālofa lapa. O lau tau ngā luenga nono manu awa le soifua whaalenganga o le atua e ala I lo tau whaiwa te talo. Malo whaaftai ua malo pale o malo o wholau. Ma tawina, ia, le au ina maurunga o le au ina o le masina I lo tau soifua ngā lulu e ai le tū whaalenganga. Whaafeiloa I atua I le nganga whaaloalo tālofa lapa. Pa ia whaale atunu, ia. Nā whiwhio tama ma ainga o ainga fo I mā lātou tama. O pa ia lava
o lo tausi e le wha o tō mua i tēnā ne fo o pule ono i sala whai. Ia e whaingatā le no whaatula o lo tātou atunu. To oli ma to sina. Ia. I tu au mā la taua. Ainga i le tai ma le vaa o whanoti. O lau tau ngā luenga tausi lea. Pa ia o lo tātou atunu. Whapewhai o na mana tua pēa. Ia, pa ia o le motu o salaia. Ia, a whailamba tātou te taina se tulu o le mauta lea. Ia e leanga e whaingatā. Lea fio maupu. Te nane fo le whananga fulu. Pa ia lava lea. Wa o e sua ma le vai whanua o fafo mai tūlangi. Sa ole ma sa le au mua. Te nane le lau niu sa ilua. Tālofa lava. O tau tam matua. O lau tau whaiva o le tausi o mamalu masaya. E whepe fo i ona au sia e le ngana whaafei loai. E fiole la au nā mutasi e whaintā o tau o li o le whaatui. Mana wa o tau o le manua tele. Ia. O tau sāma whainga. Whaatalofa whaafei loai e toi le nganga whaalolo. Pa i o whainga malo na lua. I sa sae ma se sifo. I le fia o le fionga le kovana. I te nani whao le lutena kovana. Ia. Fionga le whangwhtalai. Mo le sui whangwhtalai. Mauta e lua. Ia te nane fwoi la fio li fai pule o le mauta. Mauta o sui, mo le mauta maulunga, talofa lapa. Fio lau fionga le tumai tai pāle mia. Ia te nane fwoi o le sui pāle mia. Ale ima tamai tai main star o kāpeneta. Whawhilua ia toi le ngā whaalalo. Fio lau fionga le whonga whtalai o le whono, mo le sui whonga whtalai. Ia. Le mamalu tele o le pāle mene. O le mauta whono o Samoa. Whawhelo e toi le ngang whaalolo talo whalapa. E le whaangaluina i se whawhelo i ale ni au nanga. O tātou tamama tina mātutua. O tātou whaalangaina i nei aso o lauao sina. Ma tō tausi o lo tātou tunu. O tau tāpo ia e ala i lau tau whai talo. Ia te ute ma whaiva o lo tātou atunu e ala i ahinga e teitasi. Ia le manatu. Ia o lo manuia ma urunga pēr le awina o le masina i lo tau soifua. E whaafeilo e tuai. Tālofa lapa. Pa i o le atunu o paanga masani o le ne i au nanga ua mafuta mai. Ia. Puava ala fosio tālofa. Whaafutai. Tai nai manuia. Pe foi tu mai ta ia raisa fa ia talo fa lava raisa malo soifua e lina maka na ke toa talo fa lava fa talo fa foi fa smai sa fata la pana malo fa ftai rosa ile tapta puai mai fa talo fa foi ia lina lui malo soifua manuia fa tua le uso ia Nicola ulu talo fa lava nix. Fa pe foi on fa fei lo ia tu ia o peta Winterstein talofa lava. Lili se misi ma lol so fu mu ia fa ftai sa unanga fa fei lo i mai e fa pe foi on fa fei lo i fa talofa tu i fa sina fia tau wow ma futa mai iu talofa lava. Fa pe foi on fa fei lo ia tu la nganga fa lo ile tamai ta ia City Valley tu atanga loa fa ftai tele City Valley o le nai Manuia. Tātou wheilua i fo ili nei aso ili alofa o le tua, whaaftai o le nai Manuia alofa tele atu. E whape fo e ona whaafeilua i whata alofa atu ia Lucia pe sa amino filia, tā alofa lava. Ia neta se ui, tā alofa ma lor so i fo Manuia whaaftai i whaatasi mai, whaaftai tele apu ava, ele saunuanga whaafeilua i mai. Ia whape fo i le fatalo fa tul mai ta ya Virginia da now where in Los Angeles Virginia ya fa after tele Virginia le mafuta mai
Fape fa ia tui fai ngā puava mo moe mausu talofa lama marol so fo Manuia I lau fionga. Ua mafuta mai foi fata Nicholas you lai a wala bea talofa marol so fo Manuia all the way from Melbourne. Fape fa ona fa feiloa ia Masinamua anai e Noka Fraser Sydney Australia o lo mafuta mai ai sunga ia Masinamua talofa lama. Fa feiloa I foi fata si mai o tamai ta ia feni a voa. Marol so fo Manuia. Tapu itea tu ia snowy mai le lau mua o New Zealand le ai o le fa le au la kapi malosi o le hurricanes ia o a mai o tau Wellington tapu itea o le asenu mela ua iei tātou I le lockdown sa whengai mau tau ia ai whaftail whatsi mai pua a pulu marol so fo Manuia e fa pe fo on fa feiloa ia tu I le tua fine a Helen alo ulu ngā ono ia e le manatu e lo toi mau fo enta feiloa ia Helen ia e fa fte tele la vole nai Manuia fa e te pea ia alo lo fatele atu si o lo senga fo muina a Vennerhof ma lo so fo Manuia all the way from Utah yese tu pua ta lo falava pua a pulu fa fte tele la vole fatismai fa feiloa in fatalo fatu ia Benjamin J and Grace Monanu e fa pe fo e on fa feiloa I pea ia neta se ui o lo mafuta mai fa fte tele a Silvale ma lo le feiloa I mai fo ia Benjamin o lo mafuta mai me le pone I nai le Ayo Shepperton ia ua mafuta mai fo ia le tamai ta ia fo a rosa muli au maseli mai me le pone au se talia fete nuu en a inga ia ina I loken Brisbane talo whanapa ia o le vi inga o le atua a peni amina whaftai tele lava e whapefo ana whawelo e atua naito siusta o lo mafuta mai New Zealand whatalo whatu ia lili se misi whawhetei tele a malefua losa o tila to funga talo whanapa sieni tai lalo toi lalo tamai tai mai sini talo whanapa sieni tai lam sam talofa malo so fo Manuia muelu o kesene malo whafte tele al whatasimai all the way from Christchurch, New Zealand mawena e Sarah be right mai Wellington tasi uni malo whafte tele lava whatalo whaina mafuta mai o Elisabeta seu manu tafa whape fol tu mai taia emi papali po mau teine ole lupe siliva malo lava whaftail whatasimai emi vi inga lalo toa ta alofa whaftai le mafuta mai ngā luenga leunga lua ma lor so I fua Manuia mafuta mai foi le pule nuu o Las Vegas e uso ia I fata ma lor so I fua Manuia brother e ar manatu so longa le lei foi a le amatanga o le nei va yaso ia fa malulu atu feni please o unei o se mail from Melbourne okay o le mesili lava ua maramara matu ai whaftai fa manatu mai mine iu talo falava malo so fo Manuia okay talo fai tene o sio nu fa fetai mine o fea nei o e alala ai mine po o lo e fai alava le tautua I lo tātua tunu ma lo tā sio tā nuu mātangofie e whaftai mine I le whatasi mai alo whatele atu whapewhau na whawheloa ia moe vau vai pou tautua le lei fitu tā lofa lava ia whapewhau ia whawheloa el sunga ia ngā luenga liunga lua malo le afu ti mani tā lofa lava le afu whaftetele lava I loutou pa ia ma loutou mamalu I loutou mafuta mai ma le wheloa I mai
o tau saunuanga whatalofa wha malo ia ma wha manuia ia o le upua o le pesea ai fo e Felice Mikaele o le a ule paleina ai te ua i le vā o lo fatu ma lo mama se whainga kā upo le tatu atunu io e se wha autai i le loloto ia manatu ma ia mawhauwhaunga ma le mea o le a ave ke wai lau ko whaaloa o i ka fiolai ia o le pese la leo la matu mo outou wha whiloa ia i le whatasi mai o Amelia lui toe daba wha pe fo ia le sunga ia taito ta sesa shek ia ma lo se fo Manuia ta le falava pese o le atai na atu fa lau tele ai se fa whiloa ia tu so e fuaina ma tu la epa mo outou le nei aso ia ma le tātou mafutanga o la awhai nei ake fio su o se mai whawha tātou Mai mai siva mai lue olu mai lulu oli mai siva mai lue olu mai ta mai ata mai Siva mai, pusi lau panga mai tango ta ata mai, ata mai, ata mai, ti ata mai, ata mai,
ia o tu inga pese la ia o ma fau ia fa pea a fai foi sina malolonga mo moli atu le pese le o fa pea mai maua pe ana ia te o le fai vale o le IT ai se i o fa foea la por kala me fa pene ia o sa fa i mai masini manu paua pese o le au taina e le asole ni nga o pese va vavea oi ai si fa nga mai la ia lo to a tamai ma le tale ni siva o lo ia auto au le ngala tu langa lena e kau a vese mali ai ia le masoa sa fia ngai matatou le asosa oi o wa te meale nei o koe rurua i lalo langa mo koe kele ale whangainga o le kamanga masoa fai o le lololo manufasi sa tau se sami ai aluaku ma le lololo o le popo po le alava pa alu sami suaia fai ai fee ia te milane nei anga ui loa la fai le fai valea ia mangunga o pese ka kope ma pese oso pese foi e ta vale ai li ia ai fa na bela ia le anga ka kele lo fai le fai ai ele manatu ia au foi le tu no ina ia le fa longo ma le fa fonga ile matango fio le pese ai se fai la sina nga o le pese mo lau fa fonga ma lau fa longo mai ia mele kuma mari ai la lo le ia le tele o le tau mafale nana ia ile sa e sa o li sieni ia wala fatalo fam fa felo ia tu e le afio mai o le tamaita ia ali male manu le lani ali male manu malor so fo manuia e lau fianga fa aftai o le nai manuia fo le nai tu o le ainga alo fatelet fa etete mo covid io e fa pe fo le uso ya kelemete talo falava malo se fo manuia tupu moli au malo so fua tamo le moli pula ia sa o le leia ali ngaruanga seki ma fa o nga o le ia e fa afte tele taefu malo se fo manuia e la o fionga nila apuula talo falama malo so fo manuia fa pe fo Cecilia fui maono talo fa afte tele lamba i luto fatsimai sa o le Emilia o pese ia no po te po over ma le luas ful ma tausanga le matutu o pese ia ai ese ale pa i mai pe kako koe fa longo ia i nei taimi ia vai la me si la le wa ka o me o kengi o Helena na tau maftanga na filto na ersa o ka mau fasi povio voi ka fiola ia malo fa felo ia tu ia alo ia fi lili refiti utupo ma futa mai o kilani New Zealand ta na falaba por kala me ole ne iaso ina ua toru minuti te aileono tato malo e peo na masinia de fionga ia vui seina falaba Masinamua i le tu lai fitu ia nisi vau mtau po fatal tala noa ia se o tato tuli mta ia pea po ngā fea o whaiai le tuli mata ina ma le tuli loina ma le tau muli e sa ili le amiotonu o le upuale o lo tatou o lo tau whaafonga whaalongo i ai mātou i nei o kaulangi maia o le amiotonu o le amiotonu a le wha manatu mai le male koe fitu o le whai upo esfuru no tali Yesu le fesilia lau farasai o matusi upo wha manatu ia Yesu le awa onga le perfecta o Isaia o tau o tangata whaafia mio tonu o tau vivi i mai o lona winga o upo le perfecta o Isaia wa le si le perfecta pie sa te leona whailua i male tua
e ave e polo inga le tua e tau ilo na nu o Israel. Lona winga la tātou manatu i upu na o le tuse i saia na wha manatu i Yesu. Lona winga o upu na tulei mai le whonga o le tua. Le nei nu u vāonga tā e tā pua i mai e tau na o fuo lau ngutu. A o loto o la olai. O le a venga ma le whaafafa. E le ofi kukongo se container fast food foku le umi. Tā lofa Justina tui mamawe, mā lor se fo Manuia. E wha pe fo ena wha whailoa e atu ia stasi teo ngai e. Ua mafuta mai se uso ia vaya. Tā lofa lau fionga vaya. Mā lor se fo Manuia. Lo fo ia so tātou le whailoa. Ia o vai tōna te pisi ai. Tau mawhainga fo o le sailinga o le tō mādi o le tātou tino. Ai whaafitai tele au le nei maulunga leo ino na masina le soifua te oiruso. Alofa tele atu. Ia. E peila ona o tā ua ia le telefe o tā mawha sa whea ngai ai ma tali alonga a wāto na inga o le sāpati. O mana tu ai e se issue ma nei a sa o mātou tala noa i ai mana isi fo i maa fine o la mātou i kalesia i le aso to'anai. O mawa whau te whaasoa atua i staimia a lela pe ua maua le awala e kiliva atua i. Ona e le workshop sa whaatino e le isi mensui al mātou i kalesia i ta o le tafsilfai. Ia o le matanga luenga le na o lo whea ngai ma le mato e kalesia o lo whea ngai ma le whaatino ina o le festival le ta ua o le tafsilfa. Ia, na o na mato pa ia i nai wha manatu la iti le nei tausanga. Ia, o leo toi maua ia tausanga umamai sa whaatino ai le vaiaso a toa i whafo i malai. Ia, o tau mawhala sa whea ngai ma le workshop o le whaataltala noaina, o le aoa oina o la tātou siva, o le mea lai maalie, na whaasalalau sa i le website al tafsilfai, sa whaasalalau fo i le flyers i lunga o le Facebook, o le mea lai maalie i le aso, e tasiasi ma fine Samoa sa iai. O te mātauina fo i teime o mamae, o si ma fine lea sa, o ia sa ngafa malea o ina o siva, alisi e kalisia. Ia, a o le toa tele o e sa iai le workshop lea. O le au Filipino, o le au Hawaii, o Mexico, tamaitai. Whaalea ini ali, na li tupa o tamaitai. Ia, tai fo i mai la tala i le isi tū lea, i le mata upu sa o mātou tala noa i ma na isi fo i tamaitai o le mātou i kalesia ma le utala wau. O na tau mawha sa whaatino i le aso lea. O nisi wha au tau mawha le tātou tino. Sa whatawina i fo i banana bread i tu a inga ese. E whapea fo i le sua whai ma le supoesi. E whawheloa i atu ia lita sope. Whapea fo i le tamaita ia happy. Tupu muri au o lo mafuta mai pea. Whaalo, po whaalo. O lau if, so le o la elsa ongole, whaale ongole mea. Ia, mafuta mai San Diego, California, Seigafolava. Pe fo i whawheloa ia lima le maa mea ne mea lima, Seigafolava ma lor soi fo Manuia. Io e whawhete tele a fua rosa. Whawheloa i fo ia Francis Hunt, Seigafolava ma lor soi Manuia. Ma lor soi fua i lau fionga muri au teo.
ia le whakasi mai ka mamo ia o le mori pula. A pe vo on whaatalo whaatu ia stu JR ma i lei, ma lo, whaaftai te le lava, i le whaatasi mai. O le ua, iwa minute te aine le tūlai ono. O le mata upula sa o mātou tali tala noaina. O le fesili mai le isita mai ta iata. Ale se voinga. O la ene me ua ese ta ungo tau mawhai a tātou. O le sua whai, ma le supoisi. O patu ia, se i koe a mai ngisi upulau finangalo. Ina ia maua sa o manatu. Ma ia fo i wai, e fai mai isi o le suesi. E fai mai isi o le supoisi. Ai, e pe e teitutusa o le itu ainga o fuala au aina. O le alai ma fai ona o tātou whai ngoina le sua whai, pea whai il whai. Le mea aile pea whai whai, o le sua whai. A wai fōringa tutusa le whainga e ui aina ese o le whai po le esi. A ve le vai, whaapuna. Ia, tu iei mo le pepe. A whapea e mana o mia sina suka e tau whai a lalanu ai whai lea. Ia, i le whaitalia la mo le tangata ia, i lana tau mafa. O whātulo lea, manaia le mta upu. Excuse me. Ai, e pi e fōringa a matala o tala i lo o whapea atu. E whaamaluru atu. O le ale maua tonu ia te au se aunga o le wha moe moe ina ia malama lama. Le angai o tele i o lane le teimina na amatai o na wha atino lo tātua tunu uia tau mafa. Na o wola mai lava vane le wha whanga anga Samoa o le tauale e tauai o le sua whai ma le supoesi. Ato o tele i loa la se taimina tau pesa tau mua o le suesi ai te wali li wane le supoesi. Ia ona toi se so ale ona i o mafofongo i lo whape atu. E i tangata e ngoa i a suesi, ua wha ngoa i le ngoa o suesi. A o le tele ala o i ngoa lo tātua tunu. E pe e fōringa mai e maua i ngoa, oni mea na tutupu. E wha ngoa nisi o tātou tangata ini mea sina a inga e pe o whanua. Ia po o wai fo e a isi tangata o wha ngoa i ngoa ipu o rātou tamari. Sua whasa o rātou ai. Ai a tātou tuu mai la i le suaisi. Ia e pe fōringa mai i lau mātau iai. E pe nāla na mafua o na whaingoa le tamaititi po le teinei titi i a suaisi. Ai o se me na maoi le tau mafa alona tina a o mamafa. Po o le mea foi e le teimi whato a whanau le tamaititi. Ai a o le tau mafa le sa tele na whawhangai. Pi fōringa o lau tali le nai. La mātou whela whalawha inga manai mawhine i o la mātou i kalesia manau tarua. Ia. O le whapea mai tupu muri au. O aile suafa o sta mai ta ilea sa fesilia o wika fiolai. Tupu. E makau kia le mea lea wa e tapa mai ai. Ai wha amatala e te tali tonu pe a awatua ia te oise ingo palangi. Pe o te awatua ia te oise ingo Samoa sili ona umi. Ia. Ai pule a oise ingo e wha ingo ai ali topu. Me sili leo o whai atu. Ole tamaita. Malo topu. Kwa e whai sili whai ngā telefo.
ti solia Ioani Seigafolava ma lo se fo Manuia fa aftail fa tasi mai e va pe va velo e tu ya ki mora fa muina Peterson craving no sues e ele tangata le fie fa ali mai e to nga meo fa pe nei tato por kalame ya le ua poloka io fa malulua tu tato o mafuta nei te ua vave na te talaisis e fa malulua tu mo meo o linkso o ata fa saina ya fa mole aua e to te mana ia vai nga fa pea ya e fa tele la ya o le ala e pe uma fuona o amai nei se tato ngalu e fatasi e mana tua foi o le tato por kalame o le sa A Le Fai'oa o me tato te mafau o tato te fe fautua i la tato anu e le ngatala o wa lava i tu ai ngā mea sina ia e o lava ia tato tau mafa o tato atunu ia o le lau o whaamatala atu ia te utou lau talina o whaasoa i nei mawhine ia o la mātu e kalisia ia o le mea monia o te leiloa e pe o lau talina na whai o te whanau mai ama o wola mai o le supoesi ma le suafai ia e whawhiloa ia tu ia alai nua mo ma lor so i fua Manuia e whapefo ia ke le mete pesa mino Seigafolava tua i tai masi pau Seigafolava ma lor so i fua whawhetele lo tau whatasi mai ia ai tu atu ina o le alava shoutouts la fia iai ia e mana mia fo i a whapea sa iai le taimi mua o le suesi a le ua supoesi le vai tau le nei pia mana ia le tatou po ai lava e silafia e whaamatala mai po le ase mafuanga o le swinga lea ina ia o tatou manino ato toa iai ia ma awana i toi fesilingi ai le vaenga ia le lau fautua mai tupu muri au whaamamau e se le vaenga lea ma tatou whaafitai ia se vakula se si kakau peselea ia po le asa o finangalo pe te mafau iai pe te whaanga ia le tatou pese umsi maran whafa Hello.
O le ua lua sifuru ma le lua minute te aine le tūlai ono. Ia, toi whaafeiloa i mwhatalofa atu pa ia fōi o le au mafuta i le nei vaenga o le tātou porkalame. Le ua a matao na whaasoa mai le tātou mafutanga fōi le nei fiafi. Whaapea mai le whina ngalo o le fionga ia mō resi sanga polutele. Whaatalofa atu ai sanga polutele le whaatasi mai mālolo soi fua Manuia i lau fionga. Ono whape mai, so foina masalo o le supo esi, ona o le foila o le fuala au fai supo. Malo, whaftai mātango fie le Suasuani. Ia, alo fesili mai la tapuitea. Ai pea la le koko esi. Ia, soifua Manuia tuna malo, Seigafolava, malo soifua Manuia, whaftai li whatasi mai. O le whape mai a ki mora whamuina Peterson. Supo esi, sua esi, koko esi, o le urupoa. O le urupoa, o le urupoa. A wai tutusa uma taste. Saua, ia. O le Suasuani mai a le fionga ya muri au. Le whape mai. Sa fua e mātua. Ta unga ma whaingoina oni mea ai winga tala whengai le whaingo fie ma anga waalo na whaaleonga. O le whai e mawhai nai nai ai ni tau mawha. A o le esi se ilonga e whaasua. Masalo ua fua le ngoa e tau ai le suafa o le supo esi i le shape o le whala au. So na langona. Matango fie le Suasuani. Aftai. Ia lela e whaamanatu mai e wharosa i ngā vea. O lo Suasuani mai a
le sunga a feni sa le tele ni tau mawhai a matu I whafo I nā so. Masalo ana tele ni tau mawha from overseas. E tele ni mea ai a fia ai o tātou. E tele ni mai e a fia ai o tātou. O ne yaso ua tele le wha lango lango I mea ai mai whafo. E pe e whaingo fio na maua ma ngase seina. Ia, Manuia foi a whina ngalo wheni. O epi happy, sa o langona, supoesi, markoko esi sua whai, ma lore whaasoa, Manuia tau mawha o le tai au. Manuia tele le tātou timo tala no ai, mai maupe ana iai se koko. E whai ai le koko esi, ia o le tasi le nā ingoa, koko esi, malo, whaftai. So e tuinga mala, talo falava, malo so e fua Manuia. E iai a le manatu le no whaitawina na le la. Ua ule manatua le suafa. Ai pi o loo tau whaatusa mai fo I le sui lea. Ia le whaavelaina po le ngase seina o le a fo I o le paa. A whai le pepe. O le whaapea lea o le whai ai paa. O le alai whai mai le whinangalo o le suila. Ai se alai le mawhai ai whoilana ta ua o le sua paa. Le anga a whai o le pepe. Vai ma le pepe o le whaapea lea o le sua whai. Ia. E na o le whaau pōponga minga o le isi ne nefu I lunga o le isi ne nefu o le tātou whai porkalame le ni ia soia. Tūlanga ia mai ai malo. O la ua te ala le se furu ma le tasi ia I Ausitalia. O le whapea mai tupu. O aso ia. E masani o na whapea mai to ina ia tātou. So le whai se tātou koko esi. Ai talu ai o na ua tau nuu atu le supo. O le upu pālangi. Lea na ua suia I loa le supo. O le supo. Ma le wha aloa lava. O le fesili fo ila tūla I mai. A koko. A palai fo iai ma le koko. Ai e ta wala o supo isi. A wa a le ai se popo le taimile nei. E pe on tato maseniai. A whai ana o le esi, vai, pepe, ua supo isi. Ai a vai, pepe, esi, tu iei markoko. Ia ona ta urole o le koko isi. A ua le isi supo. E Manuia ia le langanga mai o mea. E moni le leia ia tupu. O tātou ai e Samoa e sa le ai se tātou mea ai ta ole se tātou tau mawhai ta ole supo. E pe o le upu nono, le upu le a tātou, supo, ia I le ngangana Peritania o le supo. Ia. O lo o mai le sound request, whafonga Samoa, a ua lofa mo solo asa tui maurunga, sa le vau ma se uli, lini niko, o lo o maua I ngase o le tino. Ia, o lo o ave fo iei wha manuianga, mo le lei o le a tau mwhai atu. I ngā vea I le pongsa, I ngā vea, ke ia ua pakaku I lalo o le mukia. Ia e se fo le mta upu le pisa nei le tulimanu, ai malo. Ai fa fefea la le kama o vaisalo. Ia pe ia o le vaisalo ia. Ioi, e mana ia fo le fa manatua Emil fesili le. Tatou mafau loto pe iai. Amelia Lui Toyama
supu esi ma le koko esi e mawhai fo'i na whai ai le whalai i esi moto. Ia pe o lea ua kau me i lai titi le tātou mta opu i nisi tūranga. Whawhailoa ia tu ia mua au mau. A lor soi fo manuia. Whawhai le whatasi mai. Whawhailoa ia mawha lupe o manu. Savelio. Ma lo whawhai. Supo esi e lea vea i eise vai. Okay. E lea vea i eise vai le te mua a o le sua whai na le upurea. Ese o na whaaleonga e tasi lava mea o loo ngaosi ai koko. Supo esi, sua esi ia ma le wha ausi e ngaosi uma e le esi. Ma lo mon pola ia ma lo whaftai. Whatalofa whawhailoa ia ma lo liu a foa. O lo whape mai supo esi e koko pei o le whainga o le supo popi. E koko. Whape nā fo i le sua esi, koko esi, onga o le ngae whaonga le koko. E whape fo i laun whatalofa atu ia mawha lupe o manu, mua ku i ai le mua tu i ai le vai le ulo whatoa ave lo i ai le whai. Ia, ma lo. Te e solia Ioane tālofa lava. Whaafetai tele lau ngā luenga o tau nu wai upu e ka akua le longo ina ia malamalama Samoa e le pouliuli ma le ao pongsa e whaafetai lau whaasoa i le supo esi po le sua esi ia manuia o tiute ma whaiva whaafetai te tele lava ti ia po te e solia Ioane fo a lolu a maene langa aia a o fea lai mafua mai e le poi. Ola. Ia o le ua te le ale mau manga o le tātou porkalami. Ia e le i mawhai au na tali o le tātou le pāta e o le tātou porkalami. O lo whapea mai ki mora a le ese pepe ua sua vai esi. Le sina tō masi tā lofa so se mea ai e ave i ai le vai o le supo po sua. Ia. O le sua esi koko esi po o le supo esi o mea ai tau mawhai tau si also. Ioi, ma lo whaftai. Whata lo whafoi mwhawhai loa ia tu ia tino le sa. Ma lo lava whaftai le whatasi mai. O lo whapea mai le whionga muri au te o mana tua fo o le sua esi sa ta wai ai ua fesu iai ai tutu sa supo esi tai pei o le sua povi o le su povi no na winga o le supo povi ia malo whaftai tele lama whawhai loa ia tu ia le uso ia John Meisake malo se fo Manuia brother. Ja, whaafitai lava i le whaatasi mai. Listening from Norwalk. Ja. Stay safe also. Kelele. Soi fua mau le nei taimi o le COVID. Ia ai malo whaafitai tela le whaatasi mai alo whatele atu. Nila apu ula malo o le saito ua lai o na whaingoa i le supo esi. Ai o le sua esi pe ale ai se saito. Ai pe ia o le ua ave uma ia le saito i le supo esi ma le sua esi. O le ase soani mai nila e toe whalau tele ai le melea. Wha mole. Ma salo o le mafuanga o upu e ave i upu e lua o le supo esi ma le sua whai, o le esenga o le texture o fruits e lua. O le whai e whaisi na hara atu i lo le esi. Ai o le vaisalo, ona o le niu e sau mai lo na juice e whai ai le vaisalo.
malo whaftai, mātango fia fo i whinangalo Helen. Ia, tā lofa atu ia pati, le la ulu, o whaatasi mai, o le isi ngoa, o le kōpai, o le sua ulu po, ka ilo pesa. Ia, sua ulu po. Ia atonu fo sa o wai, e la mole ia, le whaingo le puka kōpai a pati. Malo, si lulu brown tā lofa lava, malo soi fua Manuia, whaaftai le whaatasi mai. O lo whapea mai tapui tea. Ono o mea ai e whaonga aina i ele vai. Ai o le tūranga lea e alai o na tau o le suaesi. Ono o le whaasua i le vai. Ia o sina vai vainga le nā. Manuia la vasinga o le nei aso i lau whitalainga. Ia whaaftai tapui tea i lau sao tāua le tātou porkalame. Whawhelo e atu ia olo toa lima sa nuu si vau, si a vau. O le masoa e maua mai le niutuma. Ia, malo, le uo kakou le masoa. O lo o toi a mai le isi Suasuani e fua rosa, supoesi, ma le suafai. O mea na o le sua vai, ma le pepe, ma le nuru, supo o mea uma. Ia, malo, whaaftai. Puni tia noa, tālo whalamba, malo soi fua Manuia. Pia foi in whawhiloa ia tūmanu wao Iwa Marina. Tua i tai masipau. Whawhitei tele lava i le whaatasi mai. Tēnane foi o tau sa unuanga whawhiloa i mai. O tau mawhasa moa iasola e motua whaato anga le lei le whainga talu ona o le tupulanga i nei ona po ua le o toe wa ai i le sapi sa whaato anga ona kuka ai. Tau mawhasa moa ua tātou woa i le shortcut. Ma lo whaftai. Ake fiso soe, tālo whalamba. Oi sole. Ia aiso ko anga e whaile me o le kale esi a ake. Ia. E o lo whape mai sambelio. Ai ono tau mawhasa whaonga e sa eu pe sa veu. Foi la aso sa ta ua o le supo. Kau ko viki aku ai ma fau lau fesili so. So le o le foi kake aisi aku ya au kōri e. Ai whaftai sa video. O lo whape mai muri au. E va ai le fai e sae lona pau. E va ai le fai e sae lona pau tipi le ulo. Ai tipi lua le esi e fa ofu peise i pusupo. O sole. Ai on ina ngā fuai e toi ina le ngoa. Ai o ina na fuai e toi ina le ngoa. Ia malo. Ia. Si e vatu se peselea. Ia pe o le peselea na tarusanga ina e rosa. E awa lo whātua ina i ta māmatina mātua o se alatou wārota. Ia le ta mai a tui māurunga e whapea fōi a ta mai a maseuli. Ia ma le tina ia lili. Ia o loo maua i ngase. Ia usi mai la whaafonga. Ia, mo le atoia lo whaanga o rosa mo o tō umalama i lau songa tui māurunga whape fōi maseuli. Ia, ma le tina matua i a lili usi mai whaafonga. Whafofonga Samoa Oa uneo i moa O le toa ua lewa Lauti ai sema O si au mea ula Aua wha mo i Tō whatu tongi O le a o woti I oi tō wha oi la
pala pala Whaamanga loita O le tangata leanga Oi tofa Oi la udia O le ama vai nei taua Toi lili ulo ma fau fau Sai le seta si e tau anga fau O le a se ulo va ai anga i le au Whanau pele Pele i lo uangana Ele whaia so uloto I le tula fono Tatou tupea I le sili sili ese E pule i le whaaola Pule i le ave ese I oi tofa oi la udia O le ama vai nei taua Toi lili ulo ma fau fau Sai li seta si e taua ma fau O le a se ulo vai anga i le au Oi tofa oi la udia O le ama vai nei taua Toi lili ulo ma fau fau Sai li seta si e taua ma fau O le a se ulo vai anga i le au O le a se ulo vai Doi siku mare mare mino tōne tāne o le tūlai fitu, tāne tūlai fitu. Le liu tātou whasalaunga le whero inga mare whionga ia vui, Seigafolava Masinamua. E pe ona masani ai tala noanga ma whero inga fo ia son fuata i tasi le nei tūlangi. Whawhero e tūlanga whaaloalo ia vi neka kureipi. Pe fo i olo to lima sa nu sia vau tala peli talofa malo so fo monia fa aftail fa tsimai e fa pe fo i a lolu mai ne langa ai olo mafuta mai pea ka kaunga fa ingore kuka i le mea la e fa ai fa sua pe fa lai ia malo ai ale pisua fa fifia ona sa un il tau maftanga le please se fiso sonia tua emi e pe ole nai ia o tele ai na suia ia ingo ia po la fonga fo ia tato upu masalo e mafua mai lava ona le fa longo awai ole tau mafai ole pia sua ia pi o le tele au ne ia so o pisua ia ina nei te i fo iwa pa o papa le fa fonga anga se upu po ia ai pi o puana na o tatu maua mai i taimi o te ia ai pi o yel swinga ona o le fa longo ia ai salo le atal tal no pe i tatu ta mafaya ile stemi o mo ma lo liu a fo ta lo falava nga o ola nga lava o ka supoesi po le sofai ai o mai ia ku ngai fafu ka o fa lo ngai le o ka suesi ele ise me ka o se suesi en le topic Samoa people Manuia ia malo fa tele malo e fa pe fo en fa fe lo ia tu tenyo le punya lava vai va sa fa fu tano fa lava malo so fo Manuia ia fa e tete lava e mi si tato uma
Amu ia o ko ngai fai mo lockdown. Ma ko oka sawa o le alu le tet, ale alu a ko le mea. Alu fa solo a ko le mea. Kam kau kia. Stai mi foi avatu ese manatual por kalame. Ia, e pe le mafta mai selfin Samoa, ma no se formuli se foi mto le epa, ia fa afta tele lava selfin. Alo fa tele atu. E anga kongu le mangua i le fesili, fa mole pe o maua maingi mai salo ku aisa. Mai salo. Mai Samoa, fa aftai Manuia por kalame. Ia e paua ia mea e tu aisa mai o meo talo. E ka ke leo wha longoa o wha tauina ia ni frozen na fwere mea vai salo. Ia atonu e maua se ma faufaunga fo i le lumanai. Ia on whi wha i fo i lea. Ai wha aftai. Ia ona o leo e leo tai maul tātou taimi. Se mua la tali le fesile emi i le piasua. Mana tua fo. Ei ia le me ta o le masoa. O a umana na faile masoa fa la poto e lanu pa e lona lanu e pieta o le potoi pokoi masoa. O le potoi la le na. O le fainga la o le piasua. E valu le popo, te tau le pepe. Fa asa le umu, le maai le umu. Ia matua ia asa ua matua mu. O na mai lo leo le. O lo fa pe mai vai vasa fafua. Se o uso tongia se puloni, le ua maua le fa mai. Tato umalava masa ma le whanau. Talo mai kalawhai. Ia, whaaftai vai vasai le whaailoa mai o lea vaenga. O le a whaapenao na whai. Ia, ai whaai te oi. Nane fo isi o a inga ma siau lua whanau. Ai whaaftai. Taro si ia. Au ngā tong fitinga o la a whaatino i ai. Ia, le mai loa po tūlanga whaingatā po i le whalimai po le nā lava e a inga ia o le a mana tua atu tālo sanga whaaftai. Whaai tuala alo ese. Ma alo se fo Manuia wha pe fo i fo a keti. Mai ta ia fo a. Whaaftai tele la mai le whailo i mai ma wha manuianga o moni mai. O le toloina la o le piasua. Una nuti le o le potoi masoa le maasa ma fa fui lava i le pepe. E alua. Ia ona pe o mix up fa tasile sua pe ma le potoi le masoa yo na maua i lo le piasua yo ia ai susunu muli ele sukai o lo fa pe mai fo arosa muli au maseli o pokoi nga kele manono malo ia ia le la fa pe mai la ia e pe wa nga fo ila le pisa ile mele o le fa pe mai ia rosa ia la o fa ina ma ko pai koko ile o longa wingo ke ala kule o ka wa ku se ko pai koko ia alo ros o le fainga na le piso o le tele a o nei aso e pe wa tolo ale piasua i le ulo ai le ai a se panga le piasua le e tolo i le mai to tono le meke o le tanoa manongi mai a
e le ai ma se manongi pālangi e tau filo. Ia ai, e pei o se vaainga i ai i le tātou ia e mo i le lei a le saunoanga a le whionga ia Morris sanga politeli e pei o le matai ai lama lea le tū malo o whangaloa o le piasua malo whaafitai ia whaafigilo ia tu le whaatasmai o le champini whatato malo soi fomoni auso me sili ngai ke Manuia ma nei ai o si vai salo le tina o le ainga a o niu mamata from Indonesia tolu tāla i le niu a luai le tolu sfu tāla o le vai le to e tofo i se vai salo but this one oka se manaia ia i oi a wa le tamale na le o fai ia vai salo i ngi aso a kama planta o le ko yengi a lava voi e umakunga bau se vai salo o mo koi papa o ko ia malo faftai emi a tonu ala ale to ngalo le ingo sa o la tatou tau mafa na pisua o le piasua a e tanga ila emi le tolo ina o le maso ale na e pia o le ale winga o le pia e pise alu foi le to aile e o pe le tanu ona o le maso o le ua mix up fatasi mo le pepe ia e alu wala le pia sua le na wa o le pia e ua sua ona o le pepe ai alu wa falling mai wa e tau lo le tolonga o le masoa le i le pepe te vai atu o le se pepe ai pe o tu mai se me foi le ai va ai le ata foi le lo terminator le alu wa pi li usua vai foi le fa penga o ma falling o le pia sua monia fasamo io ia ai fa tela Emile fa manatu mai fo ia o le ua to valu minute tali tu lai fitu ia ai atono le ase mai ai felo inga foi mona fionga ia bui Seigafolava Masinamua ia ona tātou anga ile ia tātou tala mai lo tātou tunu usamo ia matu pea ia se Suasua fo i nai manatu o tupu ane ia i fina ngalo e pe ona whaasoa mai e winga ia tātou tau mafa supoesi ma le suafai ia fatasi e manisi vaenga e pe ona wha manino mai nisi fo o le tātou o mafuta ia la tātou la le pese le ia se vai foi o le tātou maftanga nei vai ngole aso e volo mai o manole vovea e fia fala Saulea eti e nei lau pasika ai o suena ai lau kaiva e la te asoa o la taula lilo la mama sue tu pela o tauli ole ala foi le mana mea hela o la sui pua tu sui moana Tuai moana tatu matala ea Vai mai a saupu Pe tuai moana
nei lau pasika ai o sui hena a ai I lau kaima e la te asoa oi o la te ula hiloia lau mama sui tu pe lau taule o le alo fai le mana mea hela ua wasu I puae tua I moana tua I moana tua I moana tatu ngata ea ea mai mai e sau e tua I moana e tua I manu sau I ala o pele sau masina I puai malu se ilua le ai I ta maulanu O leo te 5 minute o na tāle o le tūlai fitu. Pea o na whamana tuatu o le tūlai fitu. Ia, whairoa I fo I le tātou malo I a son fua te tasi. Whionga ia vui Seigafolava Masinamua. Ia. O le Cecilia Helen. O lo whapea mai. O le ale mea ese ai le taste o pia sua. Pia sua, not pia sua siswa. O le ale me ese ai le taste o pia sua tangata. O isi pia sua e Manuia a o le isi e lei. O na aitoa I lava lea. O le tasi le nā mea tau sami Samoa. Ia. E sa o le leia. E feiva le ki u mai a kākou kau mawha Samoa. O le Suasua, o le manongi, e una I e pea langona e fietau mawhapea. Ia. Ai masalo e ala una ese ia le ia le essence o mea ia a Helen. Ona o te le iloa pia o le saito le fai nei e tangata I nei. Woka wa ai fo ia wa pasi mai le pia sua. Ai ka ke le iloa po le ani me le fatino ai. Ia e tate aia tu lava. E le tusa lava ma le pia sua na fai e ota lava lima. Fa Samoa. Real Samoan way. Ono whapea mai a Singapore tele. E aua nei ngalo Suasua e wha ngā maa asa e kolo ai le pia sua. Yeah, that's right. O atunu e whafo e pia Amerika, Hawaii, New Zealand, ua wha ngā le ulo, moni le lei. Wha ngā le ulo ma le o vengi e alu I le wila. Ua le manongi ai pe o le pia sua kolo I maa. Io e o te wha Manuia ma o I o ina le saunuanga sang polteli. Ai pe alana tau faise sosoani fo le Cecilia a Helen. Ia. Awa o te le iloa po le ale mele tolo ai le pia sua I tutono le ulo I nei. Po le mea o le kāpioka fo I le wha tau mai I le whale o loa le sainga. Ia. A tono le mafu anga fo le nā wai o te le I toloa e au se pia sua ia I nei. Le anga e o te le iloa fai. Se vanga nā I lava le pia sua wha Samoa moni lava ia. Le na toi wha manatu mai nei e le fionga ia Singapore tele e tolo I le maasa. E a mai le tānoa pepe. Ia ona wha o ngai lole. Ia o le ua mafuta mai le tātou malo I pe ona masani ai. Ia, la wha tatia ese a tātou porkalame pe ona masani ai le ua tala noina. Ia se I toi fo I mai se taino mo I ai.
E whatalong whatu I lau o fionga. Bui. Pea whai wa e maua mai. Ma lor fo lau. So I fo manuia ma le tau wata I fo I fo fuanga o le nei aso. Ia I le amatanga fo I o whaiva o le nei mai aso fau o tatu o le mai. Whatalong whatu e langang whalo alo bui malo. Katala fo I lau to fasu fo ina. Mai se o le sunga fo I atu I le epa ma le au nanga le si fonga o le taia fau. Katala fatu I lau tau pulenga ma le au whai ngā luenga. Ia whawhiroa I atu I le pa ia la silasi o lo tātou tunu. Ia pēla wa o na o whai atu I le ia se poto se wawena te toe au teleina ia. Pa ia ma sā ma whai ngā o lo tātou tunu. E mai lava I le tātou wa se ia. Pa ia le lualoto ia. O pa ia na o lo tātou tunu o le ngatei le motu I se sae a pa fo ia le motu I sifonei ia. E pa fo ia nisi o vaenga o lo vapeo na ma ua mai ele o nanga mari te tua am tātou whale wale. Se whetalo whatu mai le motele I sala whaine nei vaenga o le aso I le nganga whalo alo tālo whalava. Malo, whaftai I le sau noanga whawhiloa I fo I lau fionga I wāre pa I o Samoa o lo mafuta mai fo I le nei o unanga I le nei aso. Ia, matawina o le nae I le motu tele. O na se vainga o le tau I sala whai I le nei aso. Mana ngā whālo. Alo tau. I le tulanga pe nei le tau o lo sulu le la. E wha malu nisi o teimia. Mai se lo fo I le tua o lo vapela vona la vei ai mātou. I le nei lo fo I vai tau o lo tātou iai. Ui lea le o se vaenga e wha pole nai lo tātou tunu. E ui fo I la ina e wha malu. Ai langona le vevela. O le tulanga pe ona iai. Ia ai o lo tulanga le lava mea uma e ia te me pa wai wanga e te foi te me mo watu ia e te me sulu leile le la e foi te me ua puni tia ua fa malu ia tulanga pe ona iai. Ia o lo o fewa I le lei foi ia va mai leisi motu. Ia e pe o se tartalatu le tulanga o le tatu tau o lo iai sa mo nei. O lo to alava me uma I le nganga fa lo ma le lofa ma le anga le lei o le tua. Ma lo whaftai vui. Ia, ere manatu o no le nai I le motu tele o lo tātou o tunu. Manatu la o le amataia sa tātou tal noanga fo ele nei aso. Ia I mea o lo matawina e pe o le nā lava e amata mai I le motu tele sa la fai. E pe o na iai le tātou waa fo I leo ranga te whale o lo pā ulia pe ina. Se I whaisau whaunanga o ani tūlanga o iai tāpenanga fo I mo le lavea inga o le sā leo o le atunu. Ia, I sau mātau iai le neitani. O ani tūlanga uanga iai taumwhinga fo I se ngā ruenga fisosani mo le wa. E leila vasisi ngā ruenga o mawhai o na whai iai. Ua mai a fo I o nau mai ia va toso va al tātou tunu e le mwhai lava o na. Fo iai le whawhitau ni pau ale vaenga o lo iai nei. Ia o lo talia leo o mai o le lavea I mai Australia. I le vaenga fo I lea na fausi ai lo tātou le sā o le tunu, le nā whanua lua. Ia o I la taula ia o lea o le a malanga mai e pea fo I na whaali manino e le li I ofisa. Ia I le tūlanga fo I o pui ngā whapenei. Ia o le tūlanga lai pe o na whatino ina nei le malu o malo. Na o si o lātou kuru la fo I le anga I atu matoe anga I mai, anga I atu matoe anga I mai. O na wha o pea I lava le ia o la ea lea o na ia li I malu o le malo I le ngata I whale. Ia o na o le leo I na o le vai ne I nisi o tu hoi whale anga I le sa o le tunu upe to e sea ni o le luasu ma le whai tu la ia le tiute la le nao le malu o malo o lo whatino iai o le lavea ina o le tātou o le waa leo o le tātou tunu wala ngata I whale ia e fua le ia Australia wa lea na ta umea o lea ua masalo lea o tolu nei vai aso o lea la vai e tālia pea ia silvia fo ia whaila o maitama fo e peini la ngisi e tuu ia I lunga le va o lona winga a vai o le sao e sa wai le va mai Australia I nei I lona sao ma o no te fatulanga I na e mwhai ona ausia sa mo nei ia
a o lona winga la pe to fa to wina fa ina le tuai le o lo ia pe a fai o lai e sau le va le na to solangis e na te wa al fa mo le fa longo tu ia na ni tala sala tua sau le va ona silingi le o le va ma tu ia ilunga na to e fo ile o le va lo na winga la ia a vai e pe ona uta ua a fai e te tau na va yaso e sau ile va mai o anga i nei tulanga masan ia lo na winga tato fa tele le tolu lo na winga e ono tolu va yaso pe fa va yaso ia le tuai e sau ai pe a fua nga i le tuai nga va le o sau e fua le la vea i mo tato va ile ngang fa lo so foi ma lo fa tai se a mai a sau no anga manino le tulanga le pe o le e fete na i ai tal tonunga ona o le fa pe mai le isi mau o le tolu se fulu miliona o le va o le taula le na o le va na mai e Samoa mai Australia ai o le isi mau e fa pe mai o le tolu se fulu miliona o le taua fa ile na o le va na fa mea lofa e Australia mo Samoa si amai ala se fa maninonga vui o le tulanga le la e pe o le fete na ia fina ngalo tangata yes still fi fo ia so fo ina o le tulanga le nei ona o fuanga fo ia o meu e la vei foreign aid a Australia e la vei la le tato va le nei o le oina o ngata i fale ona e taua tele le sao Australia le vai ia ona o le tato ia i le vai tau hoi la le o le sawa mai o le fuala au fa saina ma vai nga pena le o tau fa au nga mai e le au druggies ia atu motu o le Pasifika ina ia avea ma fai totoa ia e ui atu ai ia me fuala au fa saina ma vai la au fa saina ma vai nga uma fa pena anga isi atu no ole la lolangi ole fuanga la le au Italia ina ia au mai la lato vaenga le o lato fi Suasua fa me alofa fo ile ia ai ole fa tau no uina ia ina ia fa tino e tato no vaenga le ole va ia nga te fale ele nga o Samoa la il fuanga al Pasifika lato ile le uina ele tato va na o Samoa le ia nga ia tula na leo nga isi tu moto pe o to e lau ni we ia ile malosi o le leo al tato va ia ona fuanga la ia Australia todos full miliona la ole todos full miliona ia o foreign aid Australia ia mo tu moto el Pasifika e o fiaila ma Samoa le voi la na avel va fa pe isi tu moto el Pasifika ia ai fa pe fo io na mai a Samoa al fatinonga ia ina ia malupuipuia il tulanga ne me fuala au fa saina ma sao le u fa nga ia tu moto el Pasifika e avea ma gateway e fa o tu ai ma fa faingo fie o na la tu ia tulanga ne fuala au fa saina mo baenga nei ia e ile a fianga o tu pulanga ma baenga o fa pena o sawa mai le nei vai tau a su foina ile ngang fa lo batu fa fo mel tatu fa ftai manino le baenga ma e saunga ma le fa pulaina fo i vui o le tulanga pe ona tu fesile fo nisi ile mau fe me ia inga o le saonga ma le tau tonga tonu o le tulanga ile pa a ta ia pe la il tatu va lea bui se amaya se saunuanga wai pi folding on mai tupu le fa la mele ina ua pa u lia le ba o le temi tonu ale na o se e le fainga mano fou se amaya la sau fa mani nonga i se vaenga e sila fia o ai tonu ana fa tonu ina le va aya nga i sala fai a o le are mafu anga na nga i le va ai sala fai ia e pe ia o no tela no atu fo i le vai tau alu e winga el mata pula vale nei ia o le la ua mai tau ele tatu mo te wina el tatu tu le u fa ma vai kom sina o leo ele i maua se ava no na o le te mo bua la na o wasi ai le ia le fio ngai le minsta o leo fa pui ma le tine mu ia
ona o le vaenga le sapsingia pita ia o te taunu atu le teimile na ia o whiangai ma nisi o whonutanga ma le media. Ia me se fo o nisi o vaenga o lo vapeona ia ile. Ai fua ile resign ai o le a fo i pela na mai le fautuanga le fionga le ile minister. Sa ia fautua ina lava le komisina o leo a wal fa na tia la fa ai unga i tulanga le ai toi ma fau ai lo tultali ele i mana fa ma vai al temi le ma le aswale ya o ina lai pe i tau fua ia i matau lifa ia se tau fi wana sila fi ina lava o ia le na fa ai unga le ina ia fa peona al wele va ai sa vai e no ma se sila fi ina ele minsta ili tulanga e pe ona ia na o se tau masaru salonga ona ele i mawalava se ava noa e Fai'oa ia i malminsta pe ona uta ua sa tau mwhaitu ia o whavelave ia o lea ua whiangaila ia male media ia ili tulanga e pe ona ia suefoina ili nganga whaaloalo malo whaftai au tai iai pia vui le tulanga lea o leisi fesili walanga mailo umawhau ona o lea lai maua atu pe ua ngai sa ili ilinga le kapiteni o le sa o le atunu na whaatinoina o le whainga malanga lea. Ai o lea pe e fōringa mai o whaana nefu ai le komisina i tūlanga ia. A alu la vui suanga o le vaatele ai manino i suenga whaamatai ono toe au mai lama le komisina sei lafo iai le uruola la au e tusai ma ni suenga e ono wha mauni ai o ia na whail whatonunga e rule wa i salafai. Suefoina, ina ia manino ala whaafonga mai alo tātou tunu o le tātou tala noanga le nei o lo u whaasoa atu o le whaasoa lawa mai a te ulawa ia leanga ina ne itu ua ia au ilo u whaia o se whaamatalanga o na whaapele ai o whaia umasui o le malo o maape o nisi o vaenga e tau lawa le fisi sa o ai ile afo ile komisina ile whainga malo la tau ai o vaenga e pei o na whaafisiringi ai ia ule le tātou pol kalama ia o vaenga o lae tau ave iai pe no forma o le vaenga wha le mawhau ngai ia po o le analysinga le tangata o mea le ia e tutupu mai ia ma le winga fo o le tūranga e pe o na iai e fua mai la i le o pena o whamatalaina a fua mai i le whamawai ar komisina o ina e tau li fai se ta ofi e ua ia si le fia au e ono o fai se su e ngol mata upule nei malia e ai ia le moni ma le ato to o le tūranga e pe o na iai ai o le tūranga la vai e pe o na e fesilingia ia e manatua janga di o fai tua se tali na ave se sele ai tangata whapea ai o le anga whai mai le lipoti e whapea ai a mene e le ai o le tala avui la tau le avatu you know tusa o le mea voi lea o le personal opinion i le vaaya nga i le tūlanga e pe ona iai has nothing to do with the government the government pea na uwhai atu telo taimi o le fionga lava i le palemia o ia le tali i vaenga whapea i tūlanga pe ona i whainga malo o na ia le spokesperson apart from that e mawhai lava o na tuusa o le fesili anga i le fionga i le minister fito i tonu ia i le matanga ruenga ne ai peta ia o na e whainga tau na maua soutou awanoa i le minister ia po le fionga fo i le tamaitai palemia ia ai e whaingo fiona maua loutou awanoa ia te ia ona o le tūlanga lai pe ona uta ua i ne i ave se ina ma te ia ua whaina i fua le tamaitai palemia ma le whainga malo le anga e koso e ka ngakala la au fele o wapele langa whai mai le malo ai leilo le ai pamolmolo o le talanoa ngala wahavui ai por kalama masani lea langa a watuai se langona e tusai o vaenga o lo whaafisinia ia o vaenga lavana ina ia manino ma malama ia i loutou finagalo e maise foʻi le au faafogafoga faamole
o le polo kalama le nei ia o le polo kalama malangona wa nei ma se vai vainga ia e avatu pea e ta oto atu e tali ai fesili o lo tu ina mai e uso fasala lau i vaenga e tel tonu vo ilo ta ofi e lilifa ai sa ufa ai unga pe ana fa pea ia o le tulanga le o lai te te ai ia i le vai i le ngang fa lo alo so foi nai tu sa ole fa fesili da pule Whaftai vui tu le epa. E lua wa a Samoa, o le wa a sami, ma le wa a le watia tea. Ia, o lea ua sau ma lele mai se langona foi o le o lo pu lea le wa lele. Sunga ia tuala ala vini. E na te ena tala ia pe o na iai le whamatalanga ale Minsta, ia le whitalenga ia olo. Yo o le popo lenga ona o le waalele e le o atoa lona le lei ia mo le safety o le atunu. Le foi la ua au mai le tala atuala, le ua au mai i tala fou o mai. E ono whaaseina le atunu i mautala whi aviai, ma mau whaasala launga a o le waalele lava ia, o lo o le lei atoa, o lana au whainga luenga, o le au insinia, o lo o le lei ma whaatuatuaina, i ona tūlanga o rona winga o le waalele o lo o te pena lava e mawhai o na whaataunu i ana whainga malanga. Ia pe o le fesiri la lea, o le atonu le tūlanga o iai, e sa o le lipoti mai le lipule, ia pe sa o le lipoti o lo mai e le whainga malo. Malo va taitu le epa, datou talanoa ma tilo a ngai i le ao te lenga, o le company valele le tunu. Malona tala fa solpito. O le tala la ua nga ia tuala alavini. O le matua fa valvalea o lo sunga le lipule o le mtanga luenga. Ma le company valele le tunu. You can just name me se teimi na profitable ai le Polynesian Airlines. You tell me, Mr. Know-it-all, e tau mai e oe matuila epa, se taimi na profitable ai ia le Polynesian Airlines. Fato ai loa ua iei se polo fiki e whaasoa e Samoa, se milionga mai il company va lele le tunu ina ua whaile merch le ma le Virgin Australia. Then, na e toe whaatulai mai lea ma e toe unga ina u lua tonu matuila epa, ina e toe whaatulai mai a le vaalele o le tunu. How can you operate on loss? You tell me. You tell me. Ai o te whawhetai a olo. O te whawhetai le li minsta. Me ele ka ol minska manga whangafa. O ke leo whai ku au. Ma le me ele ka ol minska manga whangafa. Ia ka au mai fo ilae e fo ia kuala. La se kai minga koe whakula i mai ele poleng sia lea i lalo langa ka inga. Wo ese polo fiki. O ese just to paint the picture. Whapea koe i lalo langi. O sa moe whailonga valele. But we are operating on loss. Whamole mole la o fionga kuala. Alvin. Excuse me. Ina unga kupele ka alo aloai. Ele unga kupele fa ye kong. Mai ele o se uma lenga fisiringia ngeye e ai fo ye ele mingska male man ka pengeka. Ya ele kaukal. Ole o winga ia o mol mingska makala. Leanga e ke va ai po o ia moa le kinga ma le polonga le lea. Le pumongi. Le mele nga lai o nga filifili le kungu i se whainga malo. Filifili le kungu i se whainga malo. Inga ia le ai, le amo inga e Samoa se polonga. Inga ia ko ofi malie, ma ia le polonga kangaka. Fisili la e ia kuala le awen. Uso. Wai se polo fiki o mawal va le ale ku inga ko fa kula i mai va le ale ku o ese mai ya. Wa ese mai le merch le ma le Virgin Australia. Ia o le kali ele ai.
a fai la le fai nga e polo nga e mai se polofiki se kala kasi e polofiki ya ile ba lele le nga uku ko fa kula i mai then Mr. Know It All your figures and your bloody mind is so wrong Mano. dia apa pula la nga le se kai mi polofiki el polo isia ya ko me e fai fa ko ai lo ku fa sa mo se ku pe ka ko le ko pole le operation pa wal me sa pole is fa kali isa mo te mi la fa pe mai le Virgin Australia okay we are going to e ka ko fa sol polofiki le umo mai a mai milion e uma angel se fulu ka usanga o ka ko fia ngainga ma le Virgin Australia ua fiku milionga le polofiki fa soa e Samoa out of o le se fulu longa winga e ka ko kele ai le ai ma se mea e fiku e winga fiku milionga le se fulu ka usanga fiku o valu ai o le me silinga ka ua e polofiki ale melen ka ku kufa inga o nga ele ai ma se ka ko mea o se ka ko kupe ma se ka ko polenga ile running ol valele la sa po polea i ele Virgin Australia la ko a o ka ko fa so inga al visili la nga ka ko fa so inga se polofiki e se fulu ka la mai le operation le e a fo ye penga o fire company valele inga ia fai ia ko ia ko kupe mo ko a moe ko kan kupe yo ko mi ma me uma va penga se uso ale profitable se me ka ke faia e si dele ko langa ole mentality ma le attitude le fa sa mo no bumongia pe e musu fo le kilo mai ka va pe ya la sanga faia i feo lai e mai le melanga o nga fusu kangi ya le me ka ko ai le mo o e malo ka mama lo fa nga fa mole e amo sa mo Kalau kali lenga, ola kali lenga fa fe kai ya olo le makala. Nga ka le fai nga malo lenga, ole fai nga malo e kula i mai inga ia mauki ngoa. E yai se le lei ole fai nga malo. A war ka ko ingo kanaka. A fai e o mai le se le lei mau ai. Ai nga ole amo le ku ul poronga. Ia va melo le ka mai ia sini longa ku. Nga fa. Pe ele popo lenga vui le vaenga lea. Na ta ua fo i ele te mai tai pale mia. Ele ai ma se o lo operate le tatu wa le lungo ai talafu. Ma tala noa fo i wha alua ma wha uo. O le na pu le se fulu tau sanga le tatu company wa le. Na ia ta ua fo i. Na o ai talafu lava. Ai pi o le au mai le tala le li pule. O lo le ia vaenga umaia. O po lenga la vui e se ai na wai au mai se le timing the very wrong timing you know o le e lo uma Samoa o le ni passe se o fio ele nei timing fa pe faire vaenga tau shareholders o na mai le va le e to tongi le malo o ye shareholders le va le fa mole lo fenga vui ia ole lava sa ye shareholders before si ia ole sa ye shareholders ya Aggie Grace Aggie's lenga ye o la to ele sa la to hubinga le e peina holde e la tole I'm not too sure pe 25% ia manisia shareholders o ye tono ole company vale le ole major shareholder la to ia o la ele pela company le Virgin Australia ape ole operational mana oitato ya la ye shareholders ai ole major ole ku el fa vela ele ole o fa pela o yengi le ole ku wa fa foi fa ku fa mai kala ku le epa ele se me alinga fisiri fo e wala ngol vale la ko vale le one ka kala ele company e own el company la shareholders fa vela fa fela le shareholder a Samoa tangata nu fa le share Samoa la ye kongol mele ele kaulang kala Samoa ye
Elanga o kupe Samoa lai angau ba lele fa mai le ia ua ia le mangaku e uingaku se furu milionga I kongo le kaku kampangi va lele o nga o le kulanga fa le kongo o iai o fela o sauru kanga ku ile epa pe sauru kanga pai mala fai sauru kanga Alvin pe sauru kanga shareholders no melanga e fa koi e fa valvale ho ku ile epa manga kala fai so o ia ba ko le ku pe kele fa ia operator le vale le fa mai o ka kala fu ele si fe au e pule le kampangi ele fa penga e ka kau nga mai le kala ku pe o le vale le leanga o le me ko kingo o le public entity ya Samoa o le kala nga pe nga ba ko paula ba nga vo le ai u po ngalo isko ingo fa wo ia sakawang pape aku mea paula ba kai minga profitable lai pe no tawa na le taimi sai le merch le na ia ia na fa pelo le o ka ku fa lo mo se profit ia ka ku va le ia le sa le la sa ka ole ya operate lo le polling sia la ko wi inter island nga le la ku ile I fe fo I konga mafiki o I mai fo ma kukuila mangua ele fe le mai vale ia walu no fo ia ko manga fo ko mai se mela po ia ka ko vai ngela I mela po nga mai ngela kwa o ai nga o ku o ba ku e mo kwa nga le ngau ale menenga ye ngau ai ole na mea si o fa ta va fu ya fiki mai si malo lai a fore la to ia na mea la me ka ko ki o ngosi e sa oi ku pu al ke me o fu pale mia ele ka un kaso I fu ai alang ka un ka ole ngosi fu ka ka le au longa malo si le bela o ngosi e vai ku lo fo TV le sko inga va miri lang fa ngau mai ska ko TV la le fo TV vai ngale ai le sa TV o la fu fa mol ya le ngau mai fai mai ska ko fa lo le fo fa lo vai ngale be mole mangao fa kau ka va ai umangi ia ngale lu mama le masia si me mo ka la fi mai lo le ia ku mai lo le ia ku sole ole ku ngo sa mo ari pe vale ai lo ngai lo operate se ai lo ngai lo fa con fai no se o sea fo se business ka wei mo le fai song fai ia ile ngang lo Philip fa tai wi manino le al banga le atun se taimi ia tatu aria ni shareholders mata tio tatu vale ai wi lo sin mudi fa moli sa officially fo I tama tu stalla ya langi ke so mel facility le asi to facility fo langa ese ai ese ba tama tu stalla ese la sila malau tanga yo on tai Samoa po la sa ainga tangata o sa mo temi na officially o le wa matan tu langa mai le ngo le fo le pisa male anga I o tu epa male ta pipi fa lo ataua tangata fainga ruenga le malo e ono tula I mai I se taimi lata mai se isi strike e taipei o le taimi o le pisa io e alano fesili mele ina ia tapena I ma fau Samoa tama mai fai o le na ile leila ona la pata ia le tatou atu nu ya le fesili o le asau sila wi fa mole ile tulanga le man fa lo ele aise vaenga o iai se utali tonunga o iai se fau nga va pe ai tangata fai nga luenga al malo pa wa le vaenga o le e tilo iai ole tau mafai ona ave ese mai ia se vo fa mai kala ko inga malo ma ku lo va ku fa fonga mai le se o anga se masangi wa ko ya pe fa pe me vo le silo mo ko o ko fa yaku lava fa yaku se wa pa wa o ko wa o le winga la va metalanga ia se tau fo mali e masalo se va enga le o si sila yel to mai tai pali mia mala na kapeneta male fa inga malo se tau omi mali e vo ile matau fa mala lai titi nai tangata fa inga luenga le malo leanga ua fa se fulu tau sanga
o whaavale a pēr la tō tui la epa ma le HRPP. Lea la ua wo o ina pe I ua masania. Ia lea la ua pe e kinganga wa ia kuhoi lele o la ua le koe e pe o lai ma pe mai se ma ngai ai le la la ka ku le koe maua me ia lea nga e fai mai e a fu tala le sa fai el tamalo. Samoa sa mativa elo. Ya vai o sa no ngale tulepa. Pa walta la fai tulepa. O ya sa e makiva elo. Wa e maua ngei mea o nga oai. Wa e maua mea o le malo kakaka. Samoa. Sa e makiva elo ngei ya ko. Ai wa te fai le upuna ya Samoa la ngai le mativa elo Samoa. Ole tamau ainga o Samoa le ufa tamau ainga o e malo ainga. O sa na tal. Mali. Pe no foi ato. Se I ele o ye se vaenga o wilo e o ye se fau nga fa pena. Paule ma ya o le lava tu te sila ye to apel te mai tai pal mia mala fai nga malo. Ina ia o luna winga se tau fa mala pele ia le fina ngalo la to nei. E alua e hawa ina malama e malama loa ona la tu lo leo le me fai vahenga lo na lua le pe au na silfia a fai e mana o e follow le me la fai tu le pa malana HRPP ia la ula fa tuanga ia a fai o se fuanga le o to o fufu ina tangata fai ngalo ngal malo. My advice is not to follow the footsteps of this man. Because porque mia ko foi kuila epa il fal pui. Porque foi nga ku nga solo uma ya fal pui que kas langa le wo ko mo fai e fo e fa e fo al malo. Wana ande o fo al malo. Mali. Fatino le tute, you are public servants. A fai e fo e to te sila fia ye ni vai nga ya ona a le sa no fia me e ka kala fai ko ofisa o ia malanga kapengeka so se si e ole o ka fai nga luenga fia lwa ko ba ku sa fa kuanga sa fai kionga o aku ka kala al ka mo fai e fai ni fu fuanga fa pe ia me ko ngala nga e ka o le fo u al malo o nge ngalo o man ka o ko kula fongo fai kuila epa fai la kuila epa ia fu ia mal HRPP ia kula fongo nge inga ia sa loko ai la ko ai nei se sio ka ko sa oi ala le mele o ku wala nga fiki vale o nga vai ku wa ko u kia la ko kula fongo wa foi la le ko fai malo la ko ko le o ku mai mele nga ko ku ai ai fau kula fongo inga e ka ko fioki ai ai sao pela ko le la u fau la ko kula fongo vai fo ku pul fa belave o fioki ka ko kula fongo fai mai lo le kala ku spa ya se awol pole le anga le la awa nga fau nga bangu nga ko upe ya now le wo upe ai ya malia ri ko la e pa mal ko fai nga malo ele fau ma ko kula fongo le o ko fau kula fongo le ya upe ka upe ai se ko wilo ai le anga o le besa ma ko ala la nga ko ai pa wale me ya vai foi la ile mol kanga kai fa fau ngi inga ia au mai ni fa masingo papalangi fa mai la ngai o fa masingo Samoa ya ma o fa au mai fa masingo papalangi ala o fa mai o le ala mai kele ya o Samoa ka u fa ia le awa la o ko ngofo ngi mo ko ma fa o kamai o mai o kamai ele ni va fa lo ila ku ki fa ngai kamai o mai o kamai a e soli le kula fongo o lo afa e ke alu le me fa salai oe ya o sai a fa ya le me nga la anga ia ya se ingu ia le me o le banga ma ku pepese ku ai e ku ia me ku ia kula fongo ko au mai lau la e polo ya e le la ko e kau ai lau la e polo moi si le me la nga e fa ia ku ai e ka ku la pa pele o sai la pa pele o sai wai si foi kau livanga kamau ainga kamalo ma sapi ile malosi ole ku yang fa ya le o ia as if there is no tomorrow
for anybody else but just him. La la mele ukupu. Ya. Ole ua ka ula le upunga. There is no tomorrow for you, Mr. Sailele. Ya whaaftai. Kala ngā whaarolo. Whaaftai. Malo, bui. Ya. O ta ia le tatu ia le vaenga lea bui. O leo te mana tua na umi foi ona e saunua i se tatu whelo i ngā i le teimi na te ia ua molo aua whaafu se ia tua i le pisa a. Ai pe o leo ua te ia ua toe tau pisa ia i le ni vai tau. Ma toe tau la langi ma i le winga o le ingoa o la lato pati. O le talsanga i le nganga whaaroro langa o le foi ua e se le mātau e ita i le whaafonga anga la tunu o mala lato mātau mai. Ia, se i toe amai a se saunuanga vui le tūlanga lea. Ina ua mai atul sol te alpisa amo mo le temi o tupola efi. Ia tūla mai le hitar pipi mwha penao na o lato kiki inga i whafo. Se koe mai a i se saunuanga vui wha manino lea mai. O le pisa a o le whala tonga tangata whainga luenga, so it's a non-profit organization. Ia, o i la taula ia sa avea ma watu ile ini uni o tato tunu na vai tei. Ia o la tau sa whai masui ho ile so upu ile vā ma le malo. Ia le voi lana tula i mai ei le strike wha umumi le sfuma le tolu vai aso. Ia ona o le wha alvelani. E ese mamao le fuafuanga le pisa. Ese le fuafuanga nga whai fau ele HRPP vai te mile na. Imbo taitai ia le totoli. Ia le afo le aloli. Ia va ia tui taitai ia le totoli. Ia aluai pela fo on silfia le tanto tunu ia ili ifa pea na fa yatu ya el pal miol na vai te mi pe o mele nga fa ku le pa ka fa ya ko le me fa mai ole ka off ya mai ole ta off ya man tua o lai la lo fa vai ole tu no le freedom o le tangata e sa no sa lo to ai ma fa pena fo yo na sa vali ai fa alia lo na te e ava do la lo fa vai o ta tu no pa wa le ia fi le mu le venga le mau ya o le la le menetu o lola ina ua mafana la le maftanga le mal pisa ya o to sil fi la le me we o tu la i me lola o le baenga o le afo o apa mai le a o le malo e o po atu ia meio o non profit organization ia matu lo i la lo le minister ya o na fitang filole o le malo le te mi le o le HRPP ia ma ua o pe o fa pele mili ia vaenga nei Airlines me mo tupe e ave ia ma de tua le tangata o tupe ia avatu ele fainga malo le HRPP se fa mole ele ongi kupe le HRPP le la o ese le HRPP male fainga malo le ai o aka o nga like fa pela con kupe le HRPP se fa mole tupe le malo tupe le tunu bo pay mi kuila e pa male HRPP lo no winga o ile si fainga malo fo ele controlling o vaenga nei pela ona silfia ele tunu wani vaenga ela o fa au lava ai ni vaenga talo sangai ini ala nga tupe wale fatino ino la to foi fe au manga luenga e ui ai le awala mal fa stepu ia o na fufuina la ai le fa pea o le au ese le HRPP on fa pele inge ke wole ko maua meia le ai le o ale HRPP e tu ma tu pele tu no tu pela ia o fa vanga mo ia fa mo ia alfa vela mesa ese le fa nga ina sa fa nga i tu le pa mal HRPP e fa se ai ia le to fa mal ele fa pe o fa tu no va pele se ko fa o il pisa ma se fo io sango ma si va era o a fo io
organization suma le sai la lon sang le ai la te le tofa ia sila to ia ele ai e mafai fo ele fai nga malo fo le ia ona fatino me ia sau to fatino ina ila lon pule nga le HPP ona o lea ua esele te inga ua ye nei olona winga ua te tau na ave ma te pataulai ia la to fuafuanga il fai nga malo le o tu lai mai the government of the day rules ai leva pea the government of the day rules ai ola ko we all ia la me la to mau ya fai esele me nga pe le winga le o fa mtala e winga pe ona fa fisili mai e winga i pisa Pal pisa o se vaenga ia le foi la o ia tato uni le o iai e pe ona iai ia e te le la sao le uni le o fatino ina nei ia ai o le o a ngofo makipi esel pisa wala tong kipi esel pisa e ko ile o se pisa le ana o la tu ufficiale tu funga le la o tu titi pa u la lo le fa ia ai ele o tu ye ni la tu le lopo ai lai e fa nga ina ni tupe o mau wa de tauna ye tupe ho ye lo crans mol pisa ala to il fatino ngola to ngaluenga ya to sisi le ni ya wana o fa le ala tu ai le lola po fela e fa nga ye le fo so o le winga le lo fam talanga winga le pisa ala to se fa la tonga le lei but it's a non-profit organization atangata fa nga luenga le malo ya fo la na nga ia la to fuanga ele o fa sa inga malo fo le inga fa fa la ko nga ba pe ia si le fia le ya wa ia fo fuanga e mo mia e fa la tonga tu moti ya la wo ele sanko ya nga i uma ya ona ba tu ele sanko nga i fa nga malo mal tu la nga pe ona ya na mai fo le sanko ya to e fa ona to e Kasa fua foi le sanko ile organization male organization e fua ia la to ngaluenga o lo fifa tino ile nga fa lo tu le ya marova ftai voi o le o manino le maanga tu sai o le toi tau apa wa le me monia le pe ona amataina ile sila tu le pa o le o maua tu foi fa mtalanga le tai o le HRPP le temile e pe o le o toi tau fa malama mai le tunu le winga na fa tu wina ai le la to vang fa fai e pe o tulanga la le va ia tu ia le na ma fu na fisil tu le pa i se te ele au finga dunga malo i se taimi le to ma wa to fu i la fonga ma sa unanga tu le pa sa ilele ia a le la o manino le mata le vai ia o me pita silo na matanga ia o le taula mua o se vaenga fa upfai ia e fa oso le atunu e te le la to finga malo fo o il temil nei ai ona o tata no le fa o ataua le vaenga ele mele na le o de to le langa mai le tu langa pe ona ele pisa ai to e fa manatu le ile tunu na te o si le fe tu le paulo na to e fa fangu se me ua o leva ona tatia e to e oso ai la ngona tinga ele ngata lai tangata le o matutua nai to ina nei lo matutua sai ai to tonu o fala tonga le ona sila fia se fulu mal kolu wa yaso nga alu ai solo kike el pisa fa oso le HPP ai le ai man ko kongi o ngaka nga mawa that was a lost le income mal ngaka nga forever e mo ia la o to e foi mai le pisa to e ngalu lue ma ko e foi ngalu nga ka foi ngalu nga le malo ai le I mafai ai le HRPP o ngala ko fika ngofi e ko e back pay ka ngaka ngei sai le pisa ai le formal ko lu vai asolea inga ia mauki ngoi e ese la ko mele leilang fai ka ngaka ngei e le ese mele leia le HRPP nga fai le pisa nga paule mele hanga ngala ko fai o lo la ko fa nga inga le upu they use the organization, the non-profit organization, inga ia kei nai le mesa manga o ia kulai mai le HRPP. Tele anga kaula la ko fa moe. Kaula la ko fa moe. A le fisili la. What did the members of the PSA gain from it? They gain zilch. nothing 13 weeks
of absence income. Le o mai le oki. E fioki aka ngaka sa ye le pisa a. Ele ai masisi e va ai se senge o sfuma ko wa ya so ngo ai fa umi makeke fa au ngaile ele HRPP maua ele HRPP malo I mele anga ai oki ka fa ngal malo. So me ia tau na mai o pisa a foi peno foi atu so foi na sele ele vale al pisa a. Kuila epang ia fa pea o ke ko fa vale inga ia ka ngaka o le ku wa ngamu le anga uma ia le ku ia me ngai fai ya wa ngamu le anga wa ngamu sua so se upu ai ke fai mai le ku wa ngamu sua fa longo le tunu wa ngamu sua le ile ku ya upu ngai ke fai mai na upu fa o lo kaua ai a fai vongi foi langi misi strike o le fisili e koe maua ka fai ngalo ngala no lai mangingo ia kula fongo ngai mea a strike longa winga o e malia o e le so kongi maua no way ye se me fa pe a uma strike if ia ko ma singa e sa ufa pe mai la ia ka ko e ko se ngi mai ka ko pe yo ko ma singa ka ko e ka pe strike ola ule fa tuanga I uso matu fa fide o fa nau mai la dola o ile pisa a pe a fa o se tulanga moni le o wa nga ye ku le pa auto walo lofa yo to fa nau auto walo lofa yo to ai nga auto walo lofa ya Samoa auto walo lofa I kua a walango mau mai le kia o nga ole asa inga o se maloku ma oki mo oe ma kako uma then my advice is just tell that idiot to get lost. Ya, talan na. Mano waftai. Ya. Se abatule fisile tau. Fato amadi ai le finangalo. Ole asa tapenanga, ole asa usila le tapenanga. Ana fato to le to samo o tasile. I pai election je o tapena. Manangang faro. Sui ina ma tuile pa ma le fafonga anga lo tatu tunu. Se nga pa wal me o le fifa pe mai le fonga kalai o le ka ko palo ka au. So I think that is enough if I'm tela ia le tapenanga ua tapena nei. Ele fa walunga seisi. Ele fa walunga seisi. Ai we sira fia fo ile tunu ule nei o Samoa. Oi le tu malo vale. E tu ave sola tu sui. Ise, ole melo vale sa alla ngai fo le tu table tu le melo HPP. Te mo fai tu ale SNDP. Ya ave mai ka ya. Ai la le kumalo langa o lai fa so or keke. Paul ese senga. Il fa fonga mai Samoa e le fa soa le anga le fast e le fa soa le anga e le lima le anga le fast la na fa soa mali le lima le anga pe o le HPP fa soa le HPP fa soa nga o ku malo e ye sui o le HPP moi fa soa le fast e fa soa la uma te sia uma sisira fo Fasafua. o le kasi milionga le anga ofo inga ku e lima suma le kasi milionga e ave mo ku malo uma o le ku o le alfa le winga o le fa soa o longa winga a fai e lima suma le kasi ku malo Samoa e lima suma le kasi milionga fo I e ave I ku malo uma longa winga pe e ke HPP pe o le sui o le HPP po le sui o le fast po le sui o le a e mo wal le kasi le milionga le lo ku malo au ko poro keki o le fa so le na so alofa fa so kukusa le mabali ya ole tulanga le na pe ona yai ai le fa so pe o le fa so sa fa so ai au nga fai au wala au ku le ku malo le sui le SNDP o fa pe fua uma o fa ai pe fu ngai ku malo moi ai fa ka o ku malo le HPP e la le fa penal fa so ai pe no fa yatu o langona ia o le tunu o masania I Samoa ka ku aver ka ku su ia la ka ku ko le me fa ia inga le anga la le o fa so ai se keke mo ele o fa so ai le keke ile afo ile fast le o le keke ai o le keke Samoa la fa so ai o
E whaasoa manginga I luma o Samoa le keke le whaasoa I. E o mai le fast, ma le keke o ngā waku le wala au Samoa, a fio mai makala mai ao, ka kou li poia le whaasoa inga o le keke. O ai umala, ka I kumalo o lai ei le whaasoa inga o le keke. E le ai a seisi, sa vali fua. Kia peo na ufai atu ina ia tali pele fisili. A fai mai o kai au, we're ready to fast. A fai mai o kalaku kai au, we're ready to fast. A fai mai o kau sanga fo, we're ready to fast. Ia ile ngang whaalol. Malo. Whaftai tele avu. Ia, ona o le tātaimi. O le ua mātau atu iai. Ai, matuira ni awa noe, mai sau nuanga. Po a nisi vaenga o whina ngalo e te whaala e au mai whaamawhana whana I lu tātou tunu. Ia pe nisi foi me longo puiari I ele tunu. Ele I maua atu ni a mawhesiti. Ia mane ngang whaarolo vui. Maloha te atu lepa ma lauto fasu fuina. E pawale vaenga hoi lea e ona leanga o lea uato le buko surface mai fo ia a mi o tamale o ngango ia na fainga ia e faianga I famsino sili ia apa wale o le tala wa ia molo to silfia o le walo nei o mahalo mala u kama o ngango e make ka alo I lumo famsino nga walu ngango suwa walu abela na tangi ia wo utalia wo mafoi la na wo ile le ala wo ile ofisa o le le mata upu ia ai o vaenga tonu ai asa ala io na matua io ina ile atali io le tu ona olona tautala le mi ngao nga I famsino sili mal vaenga o famsino le ala o to surface mai ngai fo sole ole mo kwa ka le kiki o ngakaso o pa ka le kiki ala ngaka o le ale la sa tala fai ia ngango pa wa le o le tala o te fai ngango o te alofa ia te oe ai alo mai le tafa masinonga o le ai fato a manino ai le tangata ingo ia vui Seigafolava Masinamua. If you are so smart and show it all ile aso tafa fengai ona le mata upu lava ia o laua tangofia ele malo ma le ofisa o le ale o tele sa famitala pa wa le o lau tatalo I le uso ngango sila totoa ia upu mau na fonga mau famitalanga mau tustusinga ia o fai o sila fia o le famasino sili o le faululunga le o famisinonga le tunu ma o le poutu ma losi le o le tafatolu o anga malo ma pulenga o malo Samoa e te malama I le na me pe e te le malama ia wone ngalo ia te oe e o a ina fai ina tuatu ma o I te tono le li o le atu I le epa malana kengi le na le ia no mai famasino popala wala tala fai ia oe sauni le nya unanu tani ia palangi ia le au mai fai famasino li ko mga umia fo fa makala upul mengi alua kwa sasi le alua ngangu ka ia pipo yo au ngangu kau pangu ya ole mea ngala alua kako ai chala no pe oi lau ngar na fai o stustala fa tino lau tute lau mata fai oi ole lipotia o mea o tutupu ya ma e tusia le lipoti o mea monia lana tu a o lo walu e te pue ata o le ai masau fe au that's if you can understand this that's invading the Chief Justice privacy you are now invading the Chief Justice privacy a o le melanga wa e faia e ke ngofo ai I kang malala so if I were you I would go back and apologize to the CJ langa lewa e invading le privacy o le soifuanga o le fionga le famisi sili vai o le famisi sili ele se mea se ainga o le famisi sili e kele ka alo iai leanga o le ofisa ma le kofi e ka o le ofisa
e iai le nga mawalunga. It has an integrity ile official e fa me melo ma pui iai so Samoa pe amal malama Samoa le na. So ole awala le ia la toe ola tala mun lava le na. Uso ta alo ile mea ngata ilo iloa. Ueti ta alo ile mea na ta alo faile ia oe. Ia uilea ia kaki aku nga ia ngango la tau ia. Ai. Fa fonga anga lo tatu tunu Samoa ila ufa fonga mai. E alofa tele ile kapua inga malau fa fonga anga. Leanga ele iso matu ato toa. E ia ona talai Yesu. E oa ia te ia le ise tonu masona ato toa wana olon tama o tatu watua o ile langi. A faifo ila e o le asa utu fa fonga e le tau ia pe le tau nga malia fo ia se upu ma se tala ma se anga ia mai le tau i fo lo fina ngalo sa ufa matalanga ia awane i o iai le fina ngalo le to fa ma le fa utu tanga ia fa fo i mai a tau ia so vai ma so fa vale ai o le nganga la to ia ina ia batu sa o la ngona e tu sai fo una fisinia e wa ele ngana ta milo se fa matalanga ele o le nganga na o fisili o lo fi maua e ila ua e fai fisili ia se tali ato to matali tu sa e tu sai o fa fisili mai ia malia fenoa le to fa lo tatu tunu mai se fo i o le senga o le au sale vi o to ai ia a fai va lo tatu tunu o to fo to tu ina ia taofi le matangi yangi vale ia ne ia faina lo tatu tunu tamalu nuatu pe ala se upu le tau tamali i lau to fa fonga mai o masania ia a fa vale aku kai ia amio kongu mai uka ia pe fa vale mai fo uka ia ko ia amio tonu mai tai ia fa mangalo le auna e vai ma le ilo se mea ia ai tau failava ina i fa pe ia on taliatu tu so mana onga ia ole au fai fisili ia mai se ole wanis fasa lau ngia sa fa metelanga ole to fa i lau sunga tu le epa ole fatonu o lau to anga male wale si fasa lau ai fa pe fo ia le fa auto anga ia su fuina fa fitai ono lo mato wa no mau pe tato te fa so ai ile se poto ma se te mai o ia te ia ai ole anga lava ina i fa pe ona fa so atu ni vaenga o lo o uilo ya ma o tel tonuina ina ia tali e tuai ia le fa sini mai le una to te mi ole nei aso i lauto maftanga ma le tatu tunu tatu tama tina ma tu la to o lo fiti le fala ma ula le munila ia ma fa pe fo le tapu i o tatu faiwa ia ile anga le nei ole tua la lu o nanga fa au le tatu tunu ia ia lu male mana ia fa pe fo yo na fa o lo ina o ele tua ma fa tumu pe la u tu ile tumu fa le tua ia wale tu ina wa le upula vale yo o le tua o le tatu tua fai pe ile atuno nga o ta kwa ia seisi taimi o ato faina tatu tu e filo ia no tatu polo kalama masani mo lia tu ele tua lo tu soifua ma lo nei ola vai e mole te minei o lau tau au na bui Seigafolava Masinamua mai le motu tele isa la fai fa soifua ia soifua ia sa unuanga malie male tanoa fo e lau fionga le tama sa tuala bui Seigafolava Masinamua tu sai fo le nei aso i le soifua Manuia mai le tua o tatou whailoa i ai fo i lo nanga le lei maro na lofa lea la ua tau isi ui o le tatou maftanga le nei aso ia mo le atu ai fo i langa whaaftai ia ona o le sasaa mai a lau tō wha tu sai fo i o mata upu fo ina sili i ai le nei au nanga e le titi lama le nganga whaaftai le tō wha i lau fionga ia ona o lo sila mai fo i le nei au nanga ia ina ia tātou whewhaasoa i pēr a wale nofo sila fia o lo tātou atunuu a o iai pēr lo tātou le whainga malo o lo tātou atunuu i ngase o upu whai o lo na malo tuto tasi mo le toi langa whaaftai o na ua te whapel tawala i lo whenangalo whaavanoa lava nei taimi pisi o lo
o lau fionga ia awale si ufafonga o le tai au fau ia o lo te taro pea le nei au unanga ma le sa fa inga si ufafonga le tai au fau pui ina ia lo fangia le tua lo soifua ua e tu ua lamba a inga ma tiu te fai i na fo ia tunu ua loa ona e soifua ma au nai foi ia ona o lo ua lofa i lo tātua tunu ina ia lawe ina ia mai le tau mawhai o nisi ina ia me lea o tātou tofi mai le tua fo i pē le tua lona mana lilo e musu ia ai le tō whai lau fionga ia i ana mea lofa e whaatamau ai ngai nai pēr lau fionga. Le malosi i le tino, ma le mawhauwhau, ia sili lava i le anganga, ia ia mawai pēr ona te mau ainga, ia awalo soifua tautua i so se ala. A o iai pēr i le nei vai tau, ia o le mea sili whaaftai, ia o le nā lava iai mea lofa le atua e maua i pea ma tu malu ina i pea ia le fina ngalo lau fionga e tusai o whainga tā fo i ma lave o le tautua ia walo tātua tanu ia fo i maisa mātou tala le ni au nanga mauso malo si tātu wheloa ia i pea ia solua ia tautou nai Samoa ia au le asonga fua i nei ia isi tai au mua to e taliu ai le whainga malanga i tū mua ia whaalao i le atua pe au le ea ma pe au le ala ia teinane foi o le vasa ia i whainga malanga ma tūlanga umai whea fioa ia i mate alu lo fatila atu voi ma wasa tātou whelo inga i se taimi ai mo le nei tūla ia o le nau e wha mātafi ia o le tātou mawhitanga pipi ia i lo mātou au ma sa manatu ai wha soifua ia mo le nei taimi soifua voi soifua ia soifua Walu alua minute te ainei le tūlai walu ma watu fo se tātou pese ia whaisin kako puki o si mali whaiwhanga Thank you.
O le whai amba wha asikoea le kaimi umina no foi. Pe ia ona tātou tala noa i fwoi le teimi umawai. Ia si kaululua i lalo le māsoa lea o le to'ona i le aswana nafi. E ala lau māsoa. O e wha pele pe i lau māsoa. Ia, e tu atua i na e whai i ai lau fuafuanga. Toto maualunga, suka. Wala mga singa se le kasena, le kanesa lele. Ele mai loa po ai e matautia tūlanga o ngaongo ia ngase. O se la meani. Pe o tātou le tonga fitia. Ioe, awatu te soi mai si au sela. Ioe, awa al tūlanga alena. E pula ale tangata e le lulu ina i lalo siana sela. Ai, whaafitai i lo tau mafuta mai. Whaafeiloa ia tua i le pa ia o le atunu o mafuta mai, ma whaatasi mai le nei taimi. Whaafeiloa ia tu ia whaifua wa atau sili, i whapea whoi, ia le tamai tai o lava nia pinda. Ma lor se fuara mania se ua loa fo ia so ka kukelo mafuta. Ia, ele i lava la vacation e sauloa e tatou, tu e tatala noa ma, ai whaftai nei maurunga la winon masino le soifua Manuia. Ia, ia le mananto la dato wheloa i stai au momua. Whaftai whatasi mai. Lima le mamea ne mia lima, talo falava, whapea fo i liva au lalo. E whapea fo i ona whawheloa i tupe le usua o lo whatasi mai o tupu muri au. E ali tupu. E sa ole le yalau tala o sa ole lo siva ne foi la o fata ita ia tu i si au pestole nana e tala no mai anela sa ole lo foi siva ia o le matango fio le pese ia na te ia le wa mai le pese tanga e lue tu o tulanga o le tatou a fiafi ia o le ato e abatu se sia tatou pese la mo lo to fa fonga mai. Si ko ia le lela o se la langa o te tau tala, a vane lau tau whaafonga. A maea, ia o tātou tala whau mai lo tātou atunu i Samoa. Simari whaafonga.
5 minute te ine le turai valu si fonga matonga fio le sunga ya Murianga Mamaia ia o le sunga ya Vea ia mare sunga ya Malamala ia mara foi pese la wiloa le na o le korinali io o kamanga fa alongo i pu usu na e ili mai ai ia pe ia ngi pu mo io e fa atino mai ai fo fonga le wali i le leo le pu ia e se le matango fie male o ma fo fonga o le au fai musika lo tatu tunu o na po mai o le fa ili le yasoia e muli nei au fiatu ia meu keyboard si tonu o e fa o popo instruments o fa ili o kama se ia yasoia nga o na o kitara e ile lead guitar e ile le vamp guitar e mali ki kala pes aya o tu fa fonga ye pe ona tatu moli mawina le pese le na umatu nei e pe ai a ko mai sauro la male ma so se tu ai nga me fa ili ai fa leo mai ele fo fonga o la wori ya e mo ka ki ale talenio tu ina fo ele tu ai nei alo le atu o por kalame pe ona fo ina fo ya o leo le a momoli atu ya le tautinga fo o le fionga ya leilua a mesene ia se eu tu fa fonga po a foi ni me o tupu mai lo tatu tunu ila amatanga o le nei mai aso o se mai la fa Seigafolava alo mai o wata mua mai Samoa nei fo i tula. Ina ia maua se taimi o fai whaatoanga uma o sala fai e whaaleo ai o lato mana onga masila fia leanga inga iluma o le porkalame whaanga solo la o fai whaatoanga ai o le tunu ua toi fia la langa whaatoanga. O se whamanianga le namo fai whaatoanga umai tau na whaamautu le sfrei le nei le ofiso whaatoanga i sa le longa. O sau noa le whailau tusi au ao le asosio la o fai whaatoanga sala fai le sunga tia. E ta talawa noa so stasio le tunu u whailua inga lea ma le minista o whaatoanga le sunga la ule maali atua le wotea ma le fionga le minista langolango le sunga ama ele yona. Asosie le au pai whaatoanga sala fai ya ole whaamanga lewa le iei toi popo wina o whaatoanga awale tamau ainga si tato o tunu ole spray le nei ile afa le iwa le official whaatoanga i sa le longa whaamanga e mātou te whaatase ma le fionga i le minista ma le minista le molangi o ai lava se pai whaatoanga e wanoa o ino tu whingalo na umia lava wal popo wina o le anga i kumal tato o sosi ya awae o le tele usu ya tele fo i whingota toi whaafo i lau le stala. I whaamomongo porkalame anga i luma le maloe pe na fola ele vang whaupwhai le whaasi me tau whaatoanga la fumanu mo whai ngā whaiva. E au fiai le lusful miliona ta la le tau sanga mo porkalame fsosani mo whaatoanga ma la fumanu. O le ato e whaola o lati na e whaatoanga e ala il whaalawa i telo i tu aingo fuala au ma mea tutoe ap i whafo. Ta pena fsosani e ala i masini e whaafai ngō fiai o nanga lue ina whaatoanga whaale leia le ofisa su e whaatoanga Police Ross. Faatelaina faatoanga malafumanu e faititia masui ai o loa mai fafo. Faatupele au sia o ni falenga o si mea e faonga ai fua o faatoanga ma o loa e ave i fafo. Ia faanganga lusful miliona tala alto sanga mol faatinonga por kalame fsoswani ma au nanga e lango ai le atina e o fainga faiva ma atina e mai. Faatul maketi o faatawa inga mo o loa tau faatoanga la fumanu fainga faiva ile sami ma le vai. Ta pena avanoa mua o onga whaapitoa i to mai whaafatoanga o whainga whaiva ile sami ma le vai. O le safraile nei e whaalautele ei nā mata upus whaatalanoanga ma le fionga le minsta o le mta ngā ruenga ma le minsta langolango. I le ofisa o whaatoanga i sa le longa i le tai ao. O tulanga sau o a uma masavili mai sasa e ono whaatua i taunu uma ia i le la nisi. Ma le toso vaa, pe to e 5 aso tau nuu i Samoa. O le toso vaa le alo mlanga mai Australia o se vaengo ngā ruenga la veai, i le vaa o ngā tai whale nā whanua lua. Tolus miliona ta la alon taulen wha me alo wha mai Australia, mo le tātua tunuu.
pei ona faia isi motol Pasifika mo ngā ruenga pui o ngā tai whale. Pei tai ole wa a Samoa o lo tau ai pe ai mai a marolosi o lo taula iai I lunga o le a au I sa le longa lata le wafutalu mai le vai a Samoa mua au kuso. O le nā whanua na pā o lia I le a au ina o toi taliu mai I upolu e avatu nisi leo mo le lato misiona na tā ua ele pulenga o wa anala o nā alu le wa I savai ona sa tāla sanga ina se sosoania leo le malanga tā milo ale HRPP le motu ai o le taimi leo lo awaile nā whanua le misiona sifuru aso sa whaatino ai ma awaile fuawa a lava lea mai Australia e au fiai ma le nā whanua. Pe tai lo tau fio pe la lo siakir COVID palangi poto faptoa mai Australia na ferele mai la vea ileva. Ai o mai nei pe ona ta uele li official nga tai fale wa uma na va ese mai le kiso le na pa ulia manava mai lo ta pena lava mo le tai mir nga lu nga la vea. Pe o toi va yaso tau nu mai le la nisi le na toso mai le tak mai Australia fati ti ai le va ama toi fa fo ya tu e tongo fiti. Ai o sa no le fiongal pa mia fia mena o mimta afa o lo o iai wa lele o fa mautu I Samoa mo langan puipuinga fa pe ai o sa no le fiongal pale mia fia mena o mi o lo o iai le wa lele o fa mautu I Samoa mo ngā ruenga puipui fa pe po i ona lata mai wa o puipuinga o ngā tai whale a Amerika Samoa mo ni fa lave tupu mena o mi ai sif soani e Samoa. Ele o alo tamala mai ngol pui ngol COVID Australia le pu ea le o tangata fia malanga mai Samoa ai le o mawhai o na ia wha malia tuunga e o soi le wa lele mo whaleolo. O le malanga mai Australia le vastu luaina mo le mawina e to lua isi o le pasese sa le mawhai o na pasia e o mai talu ele I wha malia ina ai ai ngol pui ngol COVID. Ele ngata o le wha malia ina e la to e taliu mai I Samoa o tula fono ai o le wha malo si o fo I mo le au whenga ruenga wha vai taimi e malangatu mo Australia na lava ia inga e au fiai le whaiau tui umai lua. O le fiwa whai ai whanau la I te malimonia I lalo sulua masina le mātua o le amwhai o na tuu I titia pe atau no umai tui pui mo lea wha mai I se taimi o iluma. O winga tu ngā o le fiwa whai ai pe a saol siama I le toto ato ai ma le tale le ufilungia le toto o winga ia e o iai pe ati ngā ina ono le lesa ili tomofiti ili whale mai I se taimi vame. A o le tui pui o le pneumococcal vaccine le la whai pui mai ai le whanau mai le mai le o le pneumonia o le fiwa whai ai te linga ti ngā o le wha mai le mawhai ona solo I le toto le tamaititi pe a o lava ina onga ma ti ngā ina tamaititi le mai lea a o le iai o le tui pui lea e wha pēnau na pui mai ai lo le whanau mai wha mai ia ina ia awana I o iai. O stasi na o li poti lungo le tio Polinisia ai o le manawa tata le isi wha mai o lo o whaanga solo nei iai tui pui o whanau. Na whaatamulia le portofono o le whaltali malo o le tau mesi nei mua ta ai le songa fua ma le solua o le vai asol nei I sui o Samoa mo le fono a taita I o malo la iti po le sits o lo whaafoe le ilunga o sota inga te le vavave. I le asa mua na sauno ai le taita I o malo e iai fiti tonga palau ma isi whaapea ma Samoa. Sauno le fionga le pāle mea fia mena o mi vaenga o lo ave iai le wha mua e pe o sota inga te le vavave a le whaatupula iai o pisanisi ma o loanga osi wha loto I whale e pe o whaatuanga matulisi ai o tūlanga tau ia o onga masotanga I no I tuam tangata ia atoa ona lelei. Samoa will continue to prioritize the need to invest in digital technologies and to promote a digital economy. This is key to stimulating business opportunities in e-commerce and e-services, as well as increasing productivity and growth in more traditional sectors such as agriculture and tourism. Can enable more efficient delivery of health and education, improve connectivity between rural and urban communities, advance economic empowerment for women and youth, and assist with more efficient public service delivery. O le aso le wha umai le fono a taita e o tunu la iti lunga sota inga te vave. O wata mua nā mai Samoa le nei tu la Manuia toe ngole nei aso. Seigafolava. Ia, o le ua tula mai tatu taimi ua 2 minute e te aina le tula balu ia a o nong maua lau tau wha fonga anga ia
le ngā luenga whita foi ma le taulongolongo le siufonga le tai au whaueala I lana suli foi o lo I le atunu I Samoa o lo o awawina tu whaatasia ma whafonga ina mai mea o lo tutupu I le atunu o mea sa tutupu ia ma mea na o le fau e tutupu ia pe ona ia I le ne yaso ma le unanga siufonga le tai fau mo le toele ngang whaftai I lau fionga le lua a me tāni elu tu sai o lau whitai tonga ia au nanga foi soifua ma le ola ua loa foi on au naina ma tautua ai lo tātua tunu I maenga whasalonga ma tusitala ai whaftai tele mo ngā luenga whitai le ni yaso o toi whawhelo I mte whatalo whātu le pa o lo tātua tino o mafta mai si whonga le tai whaumula na porkalame o le sa awhia le whaioa I le nei mai yaso ma le nei yaso ngā fua ia o tātou mafutanga la ma porkalame foi ma mata upu sa o tātou taltanoina le taimi o mamai mana tua la le toi foi iai tātou whaasolo inisi whao tātou mta upepe o na fuafuaina I le nei yaso. Ia ele o le whaasoa fo ma whinangalo fo o pa I o le atunu o na Suasua mai la lātou Suasua I o lātou whinangalo. E tu sai fo o tāu mawha tātou atunu. Ia e pe ia ona Suasua atu fo inisi o whaafisili. Ia ai o le mea ua tātou iai nei ona po. E whainga tāona o na tātou wailia. Pe la langa I lunga ni manatu e tau a mai ele moni po le tonu po le sao. Ia ai ia ale manatu e ale manatu o le ale tūlanga o tātou iai le nei vai tau. Tātou talia le nā. O le mesilea ua iese ingoa ma se whaupunga e tau ai a tātou tau mawha. Mo I lātou la whato a mafuta mai. Ia sa mātou tala noa ina se mataupu. I le taimi o mabai. Ona lua ingoa o lo whaingoa ina I le tau mawhane whaonga ina I le esi a le tātou tunu. Sopo esi, whai mai eisi, ai sua esi isi. Ia, o le fisili la. Ai se ae le tau ina ai o le sua esi. Ona a fua fo I le whaia. Ia, e tutu sa me o lo ngai o ina ai, ma whatino ina I le whaavela ina o le whai. Ala e tau o le sua whai. Ia, o le alawa le mea e manatu le tangata ua tonu I lona whenangalo. Alu ele nā. Le angai whenga tauna o tātou wā ili ina ma o tātou so ina. Po le whea e tonu au le whea sa. Le angai e whaisi mau tua telepea o lau mau lau muri mau ma le mea o lo manatu au iei. Le angana o ola mai au ia o whaalongo I o mātua pe a whaisa mātou tāu mawha mo se mātou mea ai ilesi. Ai whaonga ai le pepe o le mai ia ma le Setu. Ia tā ua o le supos. Ia a tu ula ia I ma le koko. Ia ona le supoesi lea. Ia e whaingo o le koko esi. Ioe. Ia o tūlanga la nā. Ai o isi a mea ai na pe whaasoa mai nisi o le tātou o mafuta fo. Ia peila o le tāu mawhana nā le tātou tunu o le whaupo whape nisi o le pisua. Le ai whaamalulu atu le tau mawhaina ia avesea le mea ua masani ai ma ai o le ingoa lama o le tau mawha le atunu o le piasua. Le anga a whapea o oe o se tangata ua masani le tolo ina o le piasua wha Samoa moni. E te vaaya I ale mea na pise oa. Mo
tātou ai e le whaingo le wha mai no lava ma tā ngā lava. Ia, o le oa voi le nale, a tolo la le pia sua. E pi e mau ai la le tūlanga na ai a alu ama, e tau la e toi, ina malo mātua o le pia. Ioi, e pi e, a e masani foi ma e silafia le whaiva o le alo ba. Ioi, o le alu la le au, e whaatitau le foi. E te vai ato ia mea papa e o le ngalu. E tau le mea na o le pia. O le si foi tala wha Samoa e whea ngai ma le upu le nā. O le a minga o le o tole a foa. Sa wha au no ua i tutuila. Ia, ua malia nei la le ali e ua whaisi leva na wha au no ua i le li o na amilo le o malanga i nisi o li o le atunu, ali tā ua o le atunu. Ioi, o na e wha apea le wha matalanga. E ma ai atu ia le tula fale tā ua fo i o le fio anga o le ulumoenga tula ua le fio anga o le ata ua fo i suafa ma mea sina fo i o no tau wha pulaina ma le wha matalanga o le tātou mta upu. Ia, e tilo atu la ia sitoe ina fo i mai le ulumoenga. O se tasi o tula fale tā ua o le toa iwa. Ia, tilo atu. Wherulua i fole matua moa. Ta wali fo malana tolo ai. E te awa, ai wo fo i wo loa matua moa, o taun wha amalolo ia vai o lana tolo ai. Ia ona, au mai a, o sila fia fo e tātou anga le fo i mea ola. Le manu. Nau mai whatasiro leo ai aua, o fofuta i lalo o le tino ma whanwhana, ma apa au o lo lātou tina. Whanonga mai la tole, o sa ia le toina, le tula whale. Amu ia le ngei makua moa, le nei tamai moa, o lo fofuka i lalo o le ma whanwhana o le alofa o lo lātou tina. Ia koe adu o i lesi aso. Ia, ai o malolo fo isko inga, e kilokiloko. Ia, whape, amu ia le nei whai. O lo inga e anga kama. O lona winga. O lae mautu le tūlanga mao popo o fofuanga le atua e whai o le moa malana toloi. O le whai malana matamai whai o lo tūlanga mautu, mau, o e pei e mamalu le whai la po ai le leo ina e te mai whai. Ia, ma le wha upunga la ngai kua. Ai leilo mai le mengei. E pei la ua manatu tole a fua. O ia o le apolonga ai ngai kamali o le atunu ai le whai lo le me wala ina na o mai. Ion sa pena ro le maranga o le atu e fo i tūmua. Wha pea la e lua fautasi te tele la mana wha e elma. Wha pea kulo leo tole a fua. Ia. Mo mua tu ma tau le ai le fau le sale na i luma ala makom ena fa anga i lolo malanga o toi foi tu mua walu ma mau le bao va o fainga ta foi ona i lo atu le vai ia le va sai luma ia po ho fia wo mo i le va le fio mai to le fo o le manatu la o sito ina le. Masalo ua tupu se wha lave po ua ngoto le ba. Ia mamaliu e tole a wha. Ia, ona nyai lolo le manatu o le toina. O le ala o ngā e o aina au ia i o i tūmua. A le ua maliu lo nali. Ioi. Ua manatu ale toina, ua tupu le wha lave o maliu. Ia ona whai atu lo leo le tala ale toina. Ia o mai nau. O le au oso i e whaatali le malanga le. Ia na oso lo leo le toina i lalo. O malia e whanolo naula. Ona o lona tausiali.
tausi tupu, tausi tamali. Ia, ua lata ina o le a whano le soifua ia e tau mai lo iei whato a o mai iei le malanga le whautasi le e fio mai to le fua. O le tala lai whapea, e o mai pi o lai e a fo e float le leia le toina. E pi o lai e alunga lo na au i pia o ngalu o le sami. Mea papae o le ngalu. O ina lai wha mauni e lau tala. Nei sa tau mea na o le pia. Ioi. Mea papae i ulu ngalu. E tau mai la o lai pia alunga o ina na mafua o na maua le suafa ali pia. O aso na ele iei ele i maua sa more upo le alunga. Sa wha o ngā e tangata o le atunu ia meo ali. Lango ai o lanto wao pe a tō whawha, mta oto ai. Ia, ona maua lo leo le suafata ua o le sawa luma i le toa iwa o tula fale ta ua i le afio anga lor muenga o alipia. Ia, toi fo ila le tatu tala i tau mafa. O le mafa anga le na. Maua i lengua o le pia sua. E le o se pi sua. Ia. Se fisosoane tu o lo fa pe mai te mai ta ia Barbara Rodney. Talo velo sunga tu le pa fa fte sua. Fa mole talunga o wola o tele iwa ai lava i se koko esi. O tele i ai e fo i se tulou alo fa tsoifu. Ia. Talo fa. Ia. E mawhaio na e tango e whaate tai. E lea ia se senga o le whainga o le koko esi a whapea e te mara malama i le whainga o le supo esi po o le sua esi. O le whainga lava le nā. Pau lava le mea o le a e to e wha au popoina iai. O le koko. Ioi. A umarola ua e wa ai atu ua le ua lanu uliuli vo e pe o le langua o na o le koko. Ia. O le koko esi le nā. Ia ma le wha alo lava. Ai e le mawhai ona e wa ai iai. E le mawhai foi ona e tau sami ma e tofo iai. Pa e le tango e whai. Ioi. Ia. Anga lei woka. Alo whatele atu lau sunga maanere por kalame. Whaaftai. Whaaftai tele lama. Ia. O tūlanga na o tātou tāu mawhai peoni. Iei tele anis tāu mawhan whaamanatu mai. Mole atu ele nganga whaaftai. Ai e pe ia ona o whai atu fia. Mele nganga whaalo. Ai whai lava e ua masani lau soifua o le suais. O ai fo i ua masani i le ngoa ua ia whai ngoa ina i le tau mawha. Tātou walu le nā. O le mea siri lava. O lo tātou malama i le mea lea e tau mawha. O le tau mawha la tātou atunu. Ia. Masalo si au tamā le nai whapena a tuiolo fia tau. Ia ai sauna alu e aisisi whalewalesi e te whaatasi iai maltua e ngangangana na. Ia o tūlanga na o tātou. O tātou fo i mai la i mata upo e peon taltano ina. Ma le fionga ia vui. Ia. O lo iai pe a winga whapena i nei ona pou. Ona o ngā se ngase o tātou whainga malo. Lo iai le tau matenga le anga sa tupu mua le te le striker le pisa a. Ia. O le ale mafuanga. Whaaoso le HRBP. Ioi. Le lai whapea mai o le mafuanga le nā o le maua o le lātou ingoa.
ia le foi lai te ta ia ma fo fonga e ono toi tupu le mele na ona le foi wa ma wa ilunga ia so e fa tete la me so na ngana i tala inga le Facebook yo ai a fai o lo pisa ina mai ai ma tautala mai pea tula epa i le tūlanga le fa pea mai ua balu ia CEO o le malo ua a fia i le pule a le whainga malo fau ua wha malo lo e au fia lai le balu lea ia CEO na mafua na alu eselisi ua wha mawai aia ua uma le teime o lana konkalate nga uma ele i maua le i unga o le po ai le malo o le ata ia le atunu ai na talo sanga la o tuila e panta sanga mari ko fa au sei maua aku se fainga malo ia ele ia ele fa tino ina fo ele fainga malo fa muli pe fa fainga malo tausi mea ia le fa vai o lo fa pe mai fa vai lata lo na mai ale tolu te sanga kon kalate le CEO ona fa sa laulo le Manuia te tono le tolu masina se ia o le so mai ai le kon kalate ele fa tino ina tu le pa mala tu ba ia le ala o fetau i tonu ala le mau o le fainga malo fo ia ma le sila atu te mai tai sa CEO le tanga duenga o tina ma te mai tai o le tunu wa kakauanga lu ese wa umarang kon kalak nana ma foi na fa mai lu ese e va pena foi la comme si na ole wa ke au fa mai fa fose ai fa mai atu le ele yo kanga ko le fa malo lo e au noma se ma fo anga te tau ia o ko inga wo ai sin ka mai me le kaunga manga ia stangata wa oina pe o ia stangata o matua le tofa a faia lai makuar ko fa ma o inga le ele kaunga o longa ma fa ia me e moni ia le upol to ina sito ina manua eu menga me laichi e pi fa felia mai vunga longo ko inga mena me laichi alai apo e kuila epa e ata mai tele le tamaloa i awala leanga fa pena oni mea le anu iai le au fai mafau au ngofo ama ingi mai no fo ama ta alau mai e oso i langa pomu a komika fanga ia fieme fa velo e tia malo liu a fo malo se fo Manuia ole e wiaina ia e whaftai ia o le mesiri ngau polo kaku ne li nga malo e whaftai ia tau whai te whai le ote mali ke ua oso se ngase malo whape whai ona wha malo tue wha talo wha tupe ia Ross Boss malo whaftai le soi mai e ari o le whea ngai ma a pineru ia le mia whaftai tele la mo le whatasi mai tai foi tapu ai mai sia ana po sia na semi malo whaftai sili whaftai tele lava i le mafuta mai base pule malo Miriama le mau talo falava ia o le lai fa pe mai Maria ele ese me ka o se sues na o supos ia e pia ona vatu se vai ngo le tato por kalame ia po la lava le ta o masani ele tangata ia o le nai finga tatelo no tato sa idea po i moni a o ile moni o i o sa o i se ai o le upua o le ngana tamit e pulear kamalu makoe i langa fika malanga skai pa wale mea ia matango fiele ngau sia ale ngau sia ina o le supoesi po le sues
ia susua i le tau mafa tina mātua mtama mātua. Io e. O tūlanga na, o lo pole ma va ai fa le mafau ia le manatu, e ono tūlai mai. Langa e le pewa vea nai mea la itina, ia me o koe ka milo mei kua si o kalako lea. E ta pena le au whainga luenga le malo ina i wha tupu so lato loto ita, ina ua wha pea ua wha malo lo ina. Ia la e whainga malo fausi i ausi ale mani no ale wha mana malamanga o mafu anga na laio na wha malo lo. To lua na mua wha malo lo. Aisa, o na olea a fia i tutonu o taurumanga o wha amsinonga o di mai. Taluai le mi ngau ma le ano ma le fai ia ile fa amsino sili ma le official fa amsino ngale tu la fono na fa aperta annual content of court ia nai mo di ai le lawyer sili fa pena fo ile kalaka le ale fono fa tu la fono content of court le nai mo di ai mafuai ona vese le CEO o le tupe. Ia. Fai ane alo fina ngalo. O sila fia uma. Ai e peia ona o tātou i loa. E le ma fai ona fea alo fani ni manu fe ai se lua. E te nane foi ava pea e fe ai lisi manu ai o manua o le whanua le isi manu. E ui e ua ina ai le manu fe ai. E le mawhai ona fe aro fani le iona. Ma le mamue. E to sa la pe ta milo ale le iona le o e pi le ango mai le mamue. Ai wha pia mai o lo nā loto lo mamae a vela na tautua i le atunu e whaile le ila na ngā luanga. Ele ai e ale taimi e tātou te le tal tonuina ai nā manatu. Wha malolo. E whio lolo apea ngā whapea e lango ina e le fuita mali o le atunu o le vaenga wha upwhai o lo o te e mai i le malo fau. Ai le o a fia sona tua ai tu tonu o whai ngā upu ia. Ia e le ngatala o tūranga ia. A lona ta maala e ta ia le HRPP. Pe whai mai ala e ama. O lona aso i fu e whai le leila na ngā luenga. Ia. Pia no ufa manatu atu le aso whareili na te atu nei. Isko inga voi le sa il tu e pi aso ia fui ono. Me ia o inga iei. Whingta tele ona taltonuina na manatu. Vili fia matai o lo mai foi sana soane tu sai o mata upui me ai o sautali atu so poesi por kokoesi po le suesi po le faraiesi ia e uso uma kamanga io e moni lele pa ware mea ia fe kawia de siu ai esi ai fa ftai vili lo lava fa manu sa le vi fa ftai tele la mai le fa tasi mai fa pe fo ia nati voa malo Karina Luis Alvin Tuala is my cousin, but what Boy said is very true. O te au le memoni, ioe. Ia, after ia Karina ile, tu sai for o sosoani mai. Ia, tūlanga nā o tātou talafou le nei aso. Matango fieta penanga o fiso fatoanga. Fa after ia le o le nawa a matau na e eli foi o le fionga le minsta lango. Ia, ona ua tele le tamau a ingo le lau ele ala i le fita o le au fai fatoanga o le atunu. Peta iane le teime umabai.
ele I maua se avanoa e ave ai ale ngā pātia mo le tauti ngā o whai whaatoanga o le atunu I fafo. Ona e whai mai tula epa. Aluara kankai e so e lang whai koa e ave e o yang kalo New Zealand po Australia po Amerika. O whea lan se fia pui o ai a tangata. E le ola lātou ngā luenga lea. Ai le ngata ele, o lātou sa tula I mail ta inga o le mālo I taimi o mawai. Whela ni tai o le atunu ua whapea o na whai. O le ase ta mau a inga na mafuai o na le anu ile. Pe ua ngalo ia kula epa. O le whaavai ina o le mālo toto tasi o le atunu. Sa whaavai fua o lona lau ele. O mea alofa le atu na tuu iai. Kako ele makiwa I ngisi a ka mau a inga e pe o ne atunu. Aulo minge lale ese o le siliva o le apa mea po a me mawai e pe o nei ai ta mau a inga ese o le atua I lau ele o nisi atunu. A o le mea le na tu ele atua ia Samoa. E o lai. O lona lau ele. Ma lona ngata I fale ia loi fua o ngā ruenga. Ia ma mea o la te taa ele sami. Ai fe mai atu lepa. Ia. Se fa au ka le fa lele le. Le fai tio ai le fai unga le minsta ma fa nga malo fo. Ai fe mai au ngā mo kurisi. O feangi kurisi o fewa e neo na po. Na kapungi mai a fewa I ngā kurisi kausanga umamai. E iai mea lilo o mea leanga o lo tanu I lalo ina. Le awa makanga la langa I fōrunga. Se vai fai le whana o loa le ofisa o whatoanga. Le ua manino nei. E ngā kaua o le whana o loa le ofisa o whatoanga. E se kankarai pule. O le ausia holos. Ioi. Lea na whetā ngisi nei whai mai o le lea lolofa. I le sui al fono su tofia. I le ave o longa ofisa I vai le mea o loa fia I le ao le malo. Pi I lua inga. Le ao mo le sui ao. O le ale leanga. O le mesile la ye le ofisa. Au le I uma I kongo o le maonta o le malo. Ia ofisa o minsta. Talia swinga. E ia swinga fau I lea taimi ma lea taimi. Aua le tausi whaatupuaina ma tari tonu I oputu o le babau. E le foi lau kula I mai le whainga malo fau ia. Kalia ma le whaaloalo la ko foi pūranga. Ioi. Lea la ua iai le whaailo le ua. O le foi ila la pela pea ai le suafa o le suyau. I lau fai sea hola sea ua pūlea le whanaolo le visa whatoanga. I se vai. Maraka mai kiki a whasainga le ngā lo ia sili o le. Ana tunu I taluai le na whaasea sko inga o kupua. Saingi le mea ngā kupua na mkua au keia. Anu nge. So le ea fia ele o le kungu I auti o A08. E se fai me valeo o mai kiki nga. O le matua I le mi ngawa. Kere ilo poran me o kwa inga whaasa o zis. A luaku ai mangai ka o whau mui ngā liunga. A o tangata e mawarulunga tofi e kalesia. Whai mai a Isaia na wha manatu o Yesu I le au farsaia o malau tusu. Mai Isaia. O koua whai mele atua o ki ngā onkari. Ka ngā vivi ia kui fuala ngukua o loko e. Tangata whaafia mi o tonu. Au lea le upurenga nganga makau ka kala e kaimi, kelo kaimi. O lea mi o tonu. Melea. Si a whaalonga kuarka ka lisa nganga sala. Kongi le maa. E sau e waku maali e aia tūlanga na lapila pēa I lau tau ta inga I taimi o mawai. E mo se fisiringia o kopenga mafua I se anga le isa kalor kupe o lakungu I se fulu tau sanga.
matautia ia mea. Whawhailoa e atu i nganga whaaloalo. I le whaatasi mai o le tamaita i a tafa wata uro. Iose la lau, ma lor se fo manuia. Ioi, moni le leia, o le sau no mai ma wha manatu mai e iose. I le se furu ma le tolu vai aso. I le striking ngā tangata whai ngā luanga o le malo. Se furu tolu vai aso, te ia au to e ae. Ai le ai ma se sene apa. I nganga fua mai le JRPP. E no mai lole ai Manuia na o lato wha oso le strike. Ioi. O Fred Mapusua. Ia. Malo whaftai manaia. Suesi, supoesi, o le mea la vetasi. Pea o le sua luau tunu, luau ulo, po le palsami, o le luau au, le luau. Mea e kasi whaftai Fred. Sau ione le apai. Ia. Malo whaftai sau ione. O le mea moni lama. So sisi au le mona pipi i atu la epa. E makwai ka pēa mōri o le ta vale pēa lu mo inge whairifi ngau pelo. Ioi. Tātou telefisini ngia foi po ai le nā e tua o le nā tangata i o le atunu. Sua whai a ngango ia. Ia. O le ua toi 5 minuti o na tā leo le tūlaiva. Ia matawina to sfun ma le 5 minuti o le tātou porkalame o lo toi. Ia tātou le pese lea. Ia e whawhairoa i e whatasi mai o le sina Tomasi. Sola na fa
tātonu lei tūlaiva, ia, io e saole lei ale saunuanga Helen, o tūlanga o fofuanga le atua, e tuua lana mea lofa o le mawhauwhau le lei, so se mea lama na ia whaia, ai mise me e whai mānaba, iei leola, e oe, e wina fo ina tātou tiltilo atu, e leise me ono mānaba ile la au, ai whai mai le so e ngāra saintesi, o lo te lea le ngā lue ngā le laula e whai, ia whatasi ai malea, ia, e o fofongia, o le tātou pakalamela le whai oa ono e pei e mātele i mea o langanu. E iei le upu, le aranga upu, e whai i mea o manuiti. O le sin ngā upu o le aipi e kelinga se sēr ka unga o kangaka. E whai mai ia ua tuu, wha manuiti. O le ua kou wha manuiti mai. E wha whiauna tuu le manuiti. E ma whai ngāru se si o le wha tanunga le melena. Tu atuai o ia luno foase i wha au fiofi mai le wheelchair sko inga lea. Leo. Ia pe vai atu wala out folto ina i lona. Ko mai au lau suruinga ka aiela o ka paalang o kele au ia. Se me fetu unai. Mai le no foanga i le no foanga. I ona wha pea mai lea o le taunga e tupulanga i ne ona po. O le ua tu wha manuiti mai. E mawhai ona e kanga aku se, e kele mawhai nga e po ea se mangu lai kiki e ko se mege, e manau i ele manu. O le fo launga manu lele, po fea lama le mamao e anga iai, e le mawhai ona lele atu ta mai manu lele, alu sao ai le fia se furu maila i me fia o ia. E alu tu i lela au wha solo lava, se ia tau lava i le lana whainga malanga le mea e mana na e o ia. E pule amau lere po whewhia o ia. Ona whai lole i ai o rea ngā upo le tunu i manuiti ia. Ia, o le tū la au wha manuiti. Masangiango kaku wha longo ave i la unga tū la whale i whainga malanga. O ni whainga malanga fo i po ua fo i mai, po bo, le alala ufa ngā ina i le malanga, ua fo i mai. O le malanga tātou nu nālu i niusile, sa ili mai tupe e whai el kako whatsa. Ua watu la le usua matai o le nu tāpua i ma wha amuri. Le ua kaliu mai whanua le whai ngā malanga. A wā le tō whaliu liu, ma le wha moe, na mafu ai, o na tū la au wha manuiti atu lo tō paia, a wā se ka mau ainga o le akua, a wā le mila ma le wha moe o le kako. O le nā, i le sa o le wha o punga wha peo, o le tū la wha manuiti. E kū lai lea, ai kipi i whea la au. Nani meu mafuenga e se la au. Wape. E le ngaka la o se o ngofa ma ave ese mea. Tai pe voi la, wa le sia vaenga se se elenga ngana le tatou tunu, o le au kuskala. Se vai voi la le upulenga wha o ngā mea kako kuskala lenga. A whai e wha moe ale tele vave mai o le wa ala e sau e ave le wa ale pa uria le au. Ia, onga o nala na upuna tau. E wha pe mai o au maa. O wha longo, e se le wha leongo le upu. E le o le au maa, o au maa. E wha moe le tele vave mai o le wa ave le wa ale pa uria i au maa o le ngate whale. Ia lala e maanga, ia le, piu se le titi le wha leongo. A whai whanga marka makai, awe ki koka mai. Kako ngā ruenga whapenga, ngā whailanga pēa o tele o upo nga ngana o le tātou tunu, e se mai ai au kōrau whaasara lau mara kuskala. Ia, o se mara whaafonga, kamara kūkama, ia e pēa o na mōne mana o mai e nise o le tātou o mawhata.
anangata, e taumata, e anangata, o le poto, ia mana tue loloto, e whawhiao e le poto, ia mana tue loloto, e whawhiao e le poto. Poto fale atinu o anatu, malana anganu ole tofa loto faapele utanga poto ole faalo alo itangata e loa oi ilamanganga loanganu umani lena Tau ai Samoa e mita mita, Isitaine masitama e apoto, E laule awa ale tautu, Mina ona ipu Lufi lufi mera tau mafa ia e loa No fatu masawali e tau sala, Oceana puletasi Tale ale amalana tau tua Le portole na mayana mua Tale ale amalana tau tua Le portole na mayana mua Ia, o mātou watu ia, ua na lata fo i le teimi whaatapura aina e mō tātou porkalame. Ia si to e watu a se whautuanga le langa o le whatu a umanei au na o tau mawhai e mori mori atu le tonu ma le sao upo o le tātou atunu. E roni upo so e foina ma lona tamā ma lona ainga. Upo le tātou atunu upe o se ona o le whaalongo. E leanga lo le whaalongo, leanga lo ma se le whaalewina upo. E whtau manei ana o tau tala atu ma matu le whasosoani o le saa o le upu ma le alanga upu o le tūtū. Ia le fo e whai mai le matai o le tātua tunu o le tūtū o le kōkō. Ia tui whaasisina fia tau vau o le tūtū ti whaamawhau tūtū. E leo le tūtū o le tūtū la au whaamanuiti ia e le ngate lea o le upule na o le auma e leo se auna ia po le awhawhipe ing whaikako makai o le sile mea na fili ai matai o le atunu o la tau e sila fia ma loa tausi mea le atunu ia e leo le whaaseino mea le atunu ia ia e repeat le kala le mea moni na amatu ai leo le repeat me se whaftai ia ona ia leo le manatu o le a sewi whanua le matu sa ona ua mahe a whole tātou teimi o tūlanga o le tātou maaftanga ma le porkalame ia o le fia au na molu tō pa ia Samoa ai whaaftai tele ana o loutou mafuta ma le whaatasi mai ia e tainane whai o saunuanga whaafeilua ina whaafeilua i meile ni au unanga whaamalulua te whai pe a whai ua sipa se le manga ua pa o papa i loutou whaafongaanga ia ma ua yeise a leu se tū maseanga le ni o unanga o whaale tonu ia whaamangalo mai ai talo pe le tua ia momoli mai se tai au o mua tongo pe malama tātou toi lau lua fisel whai i lona alofa molon manuia a o le nepo ia o autou o ona masani o soi foina matuila epa ia ma te whaatou wha soifua Samoa soifua ia.
Samoa e matalasi Ua sio mia ele sami Atu mangalanu lauava Mea i pia pia o tangata Lausa moa lausa moa ea Mea tua e lau pahamai e moni lea Lea oro malo tali ilangi Samoa e ai malo au whaatasi Lata o e ile e kueta E mawhana whana po i le vevela So se mea aua le popole E mamulu mai le pa mole mole Lausa moa lausa moa ea Mea tua e lou pahamai e moni lea Lea oro malo tali ilangi Samoa e ai malo au whaatasi Mali e toa ua malo tau O nai upu whaala e au Se mane so tae au Samoa lo tawa ia sau Lau Samoa lausa moa ea Mea tua e lau pahamai e moni lea Lea oro malo tali ilangi Samoa e ai malo au whaatasi Samoa lausa moa